Mae wedi gwneud ei benderfyniad. A does neb yn gallu dadlau ag e. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Mewn â hi, mae'r golwr yn aros ar ei lina! Fel gan Davies, mae Davies yn gorau mynd i hun, mae Davies yn ergydio, mae Davies wedi gwneud glam clar gyda Persto Blan fel eilydd. A mae'n gyfle fan hyn i Davies ddoi diwedd arni hi, ac mae wedi cael ei roi mewn a wyddwch chi pwy sydd wedi gwneud i Jamie Breeze a bron iawn bod am isio dathlu. Da ni'n llongyfarch tîm y Drenewydd. Ennillwyr, rownd derfynol, Gemau Ail Gyfle, 2020, 2021. Croeso ato ni i faes tegid ar gyfer y gêm gyntaf o ddwy sy'n fyw ar sgorio i chi penwythnos yma. Rownd gyn-derfynol Gemau Ail Gyfle, gynghrair Cymru, ac i ni'n dechrau gyda'r Bala'n yn erbyn y Drenewydd. Mae fe'n braf iawn cael eich cwmni chi heno yma, ac mae fe'n braf iawn cael cwmni Mr Siôn Meredith. Siôn, croeso mawr ato ni. Diolch yn fawr. Reit, newn ni ddechrau gyda'r tîm cartre. I ni'n gwybod mae'r Bala'n wedi cael tymor siomedig o ran y gynghrair, a wedyn ni colli rownd derfynol Cwpan Cymru penwythnos diwetha o 6 gôl i ddim yn erbyn y Seintiau Newydd. Fy nhw moyn ymateb heno. Ie, ti'n dod i adeg mae'r tymor, mae momentwm yn gair pwysig, a'r gwir amdani yw fod y ddau dîm ddim ar rhediad arbennig o dda, ond fel ti'n gweud, 12 gêm heb ennill yn y gynghrair, a wedyn y crasfan erbyn y Seintiau Newydd wythnos diwetha. Yr unig beth wedai, mae dan nhw 4 newid o'r tîm dechreuodd yn ffeinal Cwpan Cymru, felly mae amser iddyn nhw rhoi llaw nhw lan a dangos bod nhw'n digon da i wario ar y lefel yma. Ie, ddim yn surprise wrth ystyried gaethon nhw cwpl o anafiadau yn y ffeinal yna. Wedyn ni, o ran y Drenewydd, Siôn, maen nhw'n gobeithio hawlio lle yn Ewrop unwaith eto. Dyma'r 7fed tro i nhw gyrraedd y Gemau Ail Gyfle, fwy na unrhyw dîm arall, felly mae lot o brofiad gyda nhw pan mae lot o bwysau ar y gemau yma. Ie, yn sicr, maen nhw'n tîm sy'n gallu delio gyda'r pwysau yna hefyd. O'r 7, maen nhw'n ei cyrraedd y ffeinal dwywaith a ennill y 2 ffeinal yna. Felly fel ti'n gweud, mae dan nhw'r profiad yna o fynd y step ymellach a cyrraedd y gemau Ewropeaidd. Fel wedys i, Byddai'r Drenewydd heno yn gloi hefyd, Met yn erbyn Hwlffordd fori. Mas o'r tîmau i gyd, pwy ti'n gweld yn mynd ar Hwlffordd? Pen ar y bloc, ie. Pen ar y bloc, please. Wel, mae rai gweud, Met Caerdydd, mae tymor gorau nhw yn y gynghrair, gorffen yn bedwerydd o dan Ryan Jenkins, ond am ryw reswm, ges i gofyn yr un cwestiwn gyda Dylan Ebbs wrthos diwetha, felly dwi'n dal yn mynd gyda Hwlffordd. Wel, Siôn, diolch yn fawr am y tro. Mae'n hen bryd i ni muno a'n tîm sylwebu ni. Your usual reminder that you do have English language commentary. You've got Barrytown player Kane McLagan joining Dylan Ebenezer. They'd love to have your company tonight. A wedyn ni yn y Gymraeg, beth am i ni muno am Malcolm Allen, Siôn Meredith a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Sioned, Nos Wener, croeso chi yma ato ni i faes tegid rown gyn-derfynol gynta y Gemau Ail Gyfle. Y Bala'n yn 5 yn croesawu y Drenewydd orffennodd yn 6. Bala'n wedi colli 4 yn olynol. Dyn nhw heb ennill gêm o gwbl yn y 6 ucha ers yr holl. A fel o Siôn yn dweud, wedi mynd ar rhediad o 12 gêm gynghrair heb ennill am y tro cynta yn ei hanes ydy'r Drenewydd. Wel, dim ond 2 nath nhw ennill yn ail hanner y tymor a'r 2 fuddugoliaeth yna yn erbyn y Bala'n. Rwan, y newyddion i chi o ran y tîma.
A mae'r Bala, eto fel o Sean yn dweud, yn gwneud 4 newid o'r tîm. Gafodd gweir o 6 gol I ddim yn erbyn y Seintiau Newydd y penwythnos dwytha. Alex Ramsey a Chris Venables wedi anafu, Lasana Mendes a Paul Rutherford yn disgyn i'r fainc. I mewn y daw Harry Lloyd, Ross White, George Newell a Luke Wall. A mae yna 3 newid yn hym y Drenewydd o'r tîm. Gollodd o 2 gol I 1 yn erbyn y Pen y Bont y penwythnos dwytha. Kieran Mills-Evans, Callum Roberts a Nigel Harris yn disgyn i'r fainc. Ryan Sears, Shane Sutton a Nick Rushton I mewn I dîm Chris Hughes. Ia, dal yn aros efo'r 4-3-3, mae Colin Caton a tîm y Bala o'r disil dwytha, ond edrychwch y 3 canol cair, 1-1-3. Dwi'n meddwl na llawer na fain I nhw, oherwydd oedd nhw rhyw gam tu ôl chwaraewyr canol cae y Seintiau Newydd dwi'n y blaen. Ond Wall a Shannon, mae rhai nhw ledyn chwarae, a Newell, mae o'n mynd I greu niwsans. Drenewydd fi gyda nhw 4-2 Walker Cowans just yn eistedd, ond Ismail a Robles ar dan efo Williams, mae nhw o'r diwedd ar yr un donfedd fel ymosodwyr rwan, felly mae'n gryfdar mawr yna. Wel, pan mae'r dyn yma'n y tîm, mae'n 31 oed wan Nick Rushton, a mae'n medru gweu pethau fe'i gilydd. Mae bob tro'n fygythiad yn y tren ymosodol na, a fydd o... Os di Drenewydd cael gêm dda, mae o cael gêm dda. Last gêm wytha erioed I David yn fan hyn. Mae wedi chwarae yn bob un gynghrair dydy yn y pyramid yn Lloegr I gwahanol dîmau wrth gwrs. Mae'n 37 oed wan ac am chwaraewr ond am ddyn a rewyn sy'n sgorio 3 gol I Gymru. Maen nhw'n arbennig o chwaraewyr. Yn dyfarnwr ni heno ydy Mr Mark Petch o ddeganwy yn wreiddiol. Ac wedi dyfarnu y Drenewydd yn byn y Bala y tymor unwaith yn barod. Ac fo oedd y dyfarnwr, credwch chi, pan enillodd y Bala y Gemau Ail Gyfle 10 mlynedd yn ôl yn erbyn Port Talbot. Mae'r Drenewydd, mae nhw wedi ennill y Gemau Ail Gyfle 2 waith yn ei hanes. Ac hynny yn 2015 a 2021. Yw symudiad difyr yn fan yna gan y Drenewydd I gychwyn pethau. Y Drenewydd sydd ar gig gyntaf. Nhw sydd yn y coch yn chwarae o'r chwith i'r dde. Mae Sean wedi ymuno fan ni yn y pwynt sylwebu. Ac da ni'n disgwyl Sean. Ac y bydd y Drenewydd yn mynd amdani yn y 50 munud cyntaf I roed y pwysau ar ddiffyn y Bala. Wel ia, yn sicr maen nhw'n gwybod maen nhw'n chwarae fi'n tîm sydd falle ddim yn hollol gyda'r confidence fel petai oherwydd rhediad gwael maen nhw wedi cael yn y gynghrair yn ddiweddar a hefyd y siom na yn Cwpan Cymru erbyn y Seintiau Newydd. Felly, beth wyt ti'n iawn, mynd amdani, 10 munud pwysig cyntaf. Mi fydd o, a Chris Hughes, deud y tactega wrtho fi, mae o'n mynd I fod I bach yn uniongyrchol os rai. Ond un peth am chwaraewyr y Bala, oce? Ia, mae gen nhw chwaraewyr digon profiadol I ddod drost y rhediad sal, mae nhw ar. Ond fedrach di'n dod dros, dim ond faint o brofiadol ti, os gynnwch ti ddim hyder. Yna I Marsan, sydd ar tafliad i'r Bala cyn chwaraewr y Drenewydd, wrth gwrs, fydd o dros yr ha o Barclaydham I faes Tegid. Bwysig mae Bala'n cael I troed ar y bêl yn gynnar y gêm, just I gael rhywfaint o feddiant a rheoli'r tempo I bach. Maen nhw gartra, maen nhw angen cymryd mantais o bod gartra. Mae yna wyrgylch da yma, digon o sôn. Newell sy'n lawr. Newell yn un o'r 4 newid yn wrth gwrs. Ie, a na I ddeud rwan, ar ôl dechrau'r gêm, os oedd dim cariad I golli rhwng y 2 dîm yma. Digon o gardia melyn, gardia goch, a fydd yna digon o spice yn y gêm yma, oherwydd pwysigrwydd cymryd drwodd i'r ffeinal y Gemau Ail Gyfle. Dwi'n arson a Wall sydd yn sefyll dros y geg-grydd. A'r dynion mawr I fyny o'r cefn fel y byddwch chi'n disgwyl. Mae Nathan Pete, mae Tony Kay I fyny o'r cefn. Mae Newell yna hefyd yn disgwyl amdani hi. Bel I gyfeiriad Pete. Smith yn ôl gan Ross White. Harry Lloyd sydd yn y gol hen yma. Alex Ramsey, wel mi oedd o'n cario hannaf yn doedd yn y rownd derfynol y penwythnos dwytha, Sean. Ie, ddim yn edrych yn gyfforddus. Goff o cael cyd chwaraewyr ei gymeryd am felly gig gol ar y llawr. So ddim yn syni bod Ramsey allan a Venables wrth gwrs wedi crybwyr un strwglan ychydig gyda'i benglin hefyd. Ond
Dwi'n edrych mlaen i weld Newell, ond i'n meddwl dath cryn argraff yn dath oddi ar y ca yn y ffeinal. Dydd a gol tymor yma, mae hynna'n deud cyfan. Mae wedi cael tymor dda iawn, oedd o mor siomedig oedd o ddim yn chwarae. Wall i fewn amdani. Dyma Kieran Smith, Edwards, Merson. Wall, gorchymyn gan Colin Caton o dan o'n i toted yn. Dyna nath o drio i wneud. Doedd ddim yn llwyddiannus iawn. Wel, os ti chwarae fo ymwysodwr fel Newell, mae o yn ffynnu ar, wrth gwrs, ydy y croesiadau o safon mae fewn i canol dda. Fydra fi ddim gweld Bayer Colin Caton yn rhwystredig yma na, pan sa ddim pwysau ar y bêl, dylai chwaraewr ar y lefel yma fod ei medru efo'r gallu i groesi'r bêl efo safon. Mae cysgol awyrgylch a dwi'n ei weld y tymor yma ar faes tegi. A mae cefnogwyr y Drenewydd ar yr ochr fellan cyfrannu at hynny heb unrhyw amheuaeth wrthi Dave Jones. Gymryd yr gegol i gyfeiriad Robles. Robles pwynt i'w brofi efalla yma ar faes tegid. Mae'n swnio bod y drums da yn y bocs efo ni, fan hyn. Mor agos. Fel i gyfeiriad Newell, pwysar Shane Sutton. Jones ar cliriad. Newell doedd o ddim yn cam sefyll. Newell ar ergyd. A mi oedd i werth mentro fanna. George Newell. Ia, jyst beth isio fel ymwysodwr de. Nes i'n neud un peth. Ar ôl 5 munud, mae'n troi, gwynebu'r gol. Mae o'n ymosod ar. Ia, gath o'n gafar yr ergyd. Ond ti'n gweld be mae'n trio wneud. I haneri'r bêl efo'i droed. Mae'n sydd trwy di efo blaen y droed. Ond jyst i grymannu hi oddi wrth y golwr. Wel, so dydd ar y chwith y fanna, Sean, di sgorio honna, mae'n debyg. Mae'n Pixie, Dave Taylor, Hugh Griffiths, cyn tîm rheoli Cynarfon. Ysgwni pa maen nhw yma i weld y gêm, wrth gwrs. Cwestiwn da, Malt. Hugh Griffiths yn dechnegol, wrth gwrs wedi bod yn rheolwr yma ar 1 adeg. I fynd â Bala i Ewrop, y drwydded bwrpasol gyda fo. Fi Matty Williams ysdi gwylio hi nôl at Dave Jones. Sy'n dod falle bod Losana Mendes wedi cael ei adael allan heno, Sean? Neu di prif greuwr y Bala? Wel, ma fe. Sy'n ni'n meddwl bod rhyw fath o anaf, falle bod e'n cario rhyw noc o'r ffeinal hefyd, achos mae fe'n un o'r chwyr, fel ti'n gweud, yn creu a gweu patrymau yn ganol ca. Ond mae fe ar y fainc. Ie, mae'n di gael i byd bach o broblemau sy'n nadolig personol hefyd, a mae'n wedi allan i hun a deud hynny, felly mae nhw'n jyst i edrych ar ei ôl o. A Paul Rutherford wrth i'r Mylofanna hefyd cyn chwaraewr Wrexham. Hefyd wedi cael ei adael allan hyn yma. Ond mae yna dafliad hir y fan hyn, Henry Cowens. Sydd ar toed, mae Sears i fyny, mae Sutton i fyny o'r cefn hefyd. Ond mae gen hwn dafliad hir. Sutton i fyny amdani hi. Mae dal yna i Sutton awgrym o lawio'r Sutton! Ar peniad gan Aaron Williams, ar bediad campus gan Harry Lloyd. Cyfle gorau'r gêm hyd yma. Sut nath o fethu hi? Come on! Mae Shane mor agos yma na dydy. Gath o 1 cyffredau, 2 cyffredau, mae'n troi ddyn. Mae'n cael byd bach o lwc, mae'n bownsio eto. Drycha 1, 2, dim llawiad o gwbl. Wedyn, ni byd bach o lwc yma na. Rwan! Am ar bediad. Tafliad i fewn gan Cowens. Derbyn i nôl gan Craig Williams, dan bwysa gan Luke Wall. 7 munud o'r gêm wedi chwarae. Drenewydd yn agos i fynd ar y blaen. Cyfle eiraid i Shane Sutton. Cowens ar mynydd o dafliad unwaith eto. Mi o'n wrthiad yn y fan yna. Shane Sutton i fewn, mi oedd Sears yn ei chanol i hefyd. Ac Mr Petch yn y fan ar lle. Ie, bydd e'n siomedig i ryw raddau. Ni'n gweld llawiad fyna, dwi'n meddwl bod yna
Pete oedd ar y llawiad. Y troiad gan Sutton. Nawr, fi'n credu bod gormod amser o fe. Mae wedi gorfeddwl i. Dyna'r peth gweithio allai ti gael yn y car PêL-DROED rhai weithiau, bod ti gormod o amser i feddwl beth i beth. Enwedig i amddiffynwyr canol, ond wedi oedd hi'n llawiad i'r bel gan Pete hefyd. Felly no get away efo i bach a Bala. Ond be na i ddeud, ydy hyn. Dwi'n cofio, dydy Shane Sutton ddim yn sgorio goliau hawn. Dwi'n cofio'r gol y tymor gath o, ryw rai blynyddoedd yn ôl. A wedyn fe ddim sgorio o 5 llath. Dewch chi weld eto fan hyn, oge? Wel, mae fe'n fanna, mae rhyw fath o punch. Ond ei pyn bach o Codi fo'i Benelli, me? Ydy, mae'n codi Benelli at y bel. Pyn bach o Luke Shaw i Manchester United neu byn Brighton eithiwr. Wel, oedd hwnna'n sicr yn lawio bwriadol yn doedd. Mae o'n gwybod yn iawn yr edrychiad ar y dyfarnwr. Os di yn edrychiad eog erioed, dyna oedd o gyn Nathan Pete. Mae o fyny rwan. Disgwyl am... Wel, mae'n rhaid o bant yn. Dowir. Cryf yn cael ei chodi fewn gan Nathan Burke. Ishmael. Bydd da gan Ishmael. Hyfryd gan Zeli Ishmael. Yma. Robles. Serwyr dacl gan Kieran Smith yn berffaith Matty Williams. Eil yn cael ei chwipio ar yr ochr bella, o mi yna gam sefyll. Williams oedd yn cam sefyll yn y fan yna. O'r croesiad gan Henry Cowens. Symudiad gwrdd o'r gêm gan Drenewydd, symud y bel o un ochr y cae, llall Ismael arall, gell le, ma'n just cymryd pobl ar 1-2, mae o, a nhw cefnogwyr y Drenewydd, wrth i bod. Oedd yn cyfysgad. Cefnogwyr y Bala yma yn i niferoedd hefyd. Os ni ddim gorffen yn gyfartal gyda llaw, mi fyddwn ni yn mynd i amser ychwanegol. Ac mi fyddwn ni hefyd yn mynd i gicia'r smotyn. Dwi'n licio'r partneriad yma o Sears a Sutton yn ganol am ddiffyn i Drenewydd. Un yma na'n gweiddi, dos ni fyny, dyma llall ei na ni aros yn ôl. Newell yn mynd i fyny erbyn ei hun ac yn penio yn ei flaen ac wneud ei hun edrych yn bach o ffwl i ddeu gwir. A mae dy ddau am ddiffynwr canol di bod yn glefar. Bel cael ei gwiro gan Jake Walker yn edrych am Louis Robles. 10 munud o'r gêm wedi chwarae. I sgôr ond y cyfle gorau heb os. Yn disgyn i Shane Sutton. Ac fe ddylia'r Bala hefyd wedi cael cic o'r smotyn am lawio bwriadol gan Nathan Pete. Arsan. Honna yn uchel yn hytrach ac yn bell. Nôl i mewn gan Walker. Gyna'r drosedd gan Aaron Williams. Mwy am byd neith y Bala medru slofi'r tempo i lawr. Mwy am byd wedi nhw ddod i fewn i'r gêm. Mae Drenewydd yn trio cael pasio slick o un ochr y cae llall, un cyffyriad, 2 cyffyriad. Ishmael wedi croesi'r ystlys bella. Shannon. Sgyn anffodus i Luke Wall, what a wall. Wedi gole troi chwyth ydi Luke Wall. Sbiwch ar yr amddiffynwyr, mae Craig Williams yna. Ar y cyffyrddiad olaf i ar y gapten y Drenewydd. Arsan. Smith. Eisiau gwiro hi lwybr Luke Wall. Sears ar cliriad. Mae yna sgil yn hynna, sti. Pan mae'n penio i trio pasio efo dy ben i fewn i chwybr un o'r chwaraewyr eraill sy'n rhedag i mewn. Jyst gath o'n digon arni. Edwards. Pete ar cliriad. Smith. Dave Edwards a'i heno efalla os gollan nhw fydd i gêm olaf o erioed. Yes, yn neis gweld Dave yn ôl yn Ewrop, fysa. Ond mae wrth gwrs Bala'n rocio nhw nesaf hefyd i wneud hynny. Ond da, teimlad ydy y gwmpas y lle. Efalla, dyma ni. Ond dwi wedi dweud fo, hei, ti'n amser hir di ymddeol.
mor siomedig wrthos bethau fyd, jyst y trydydd gôl, dwi'n meddwl, y Bale nath i'r rhoi bant a y cyfweliad roedd ei sgorio yn ystod yr wythnos, pa mor falch oedd e mewn chwarae'n Cwpan Cymru, edrych i codi'r cwpan, fydde hwnna'n un o achlysuron, special oedd e fe, felly, ond wirionedd yn teimlo sori iddo fe, yn wedig ar y trydydd gôl na. Ie, ti'n dod ar draws lot o bobl yn dy bywyd, so mae David yn un o'r pobl iawn na, pobl gred, pobl da, pobl onast, a ti'n cael yna fel chwaraewr ganddo fo hefyd. Wel, mae fe'n wedi, ar ôl y gyrfa mae wedi cael, a mae fe'n gweud Cwpan Cymru, hwn yw bron y pinnacle i fi. Dyma'r cwpan dwi wirionedd efo moyn ennill a siomedig yn y diwedd. Ie, 43 o gapiau i Gymru. Tair gôl. Mae Malcolm eisiau nghywiro, dwi'n credu. Na, dim o gwbl. Dwi wedi deud ar dechrau, bod Brent sy'n gwrdd tair gol i Gymru. Arbennig o chwaraewyr. Tybed pwy, Sean Meredith. So i'n mynd i adeg. Gael yn nilyn mewn i fe. O, 14 o gema, sori. Faint gael David yn sy'n 43. Cic gorrel i'r Bala. Luke Wall, hidlath o droed chwith i chwipio hon i fewn. Gwych gan Dave Jones. A dyna fel amddiffynwr, dyna'n union da chi eisiau weld yn de. Os ym byd gwell pan ti'n clywed y gol o'r iawn, dydy o ddim wedi cael tymor anhygol, cofia, mae'n llechi lan maen nhw wedi cael. Gath o mynd am hwyr iawn yn y tymor. Wan da, mae yna gic o'r smotin, oes wir, mae yna gic o'r smotin yn fan hyn. Mr Patch, y tro hwn yn gweld y digwyddiad. Oedd yr un cynta yn waith, o'n i'n meddwl, oherwydd. Ond mae law oedd fyny, dos o'n cwestiwn, dydy o ddim yn naturiol. Mae'n gic o'r smotin, mae'n benderfyniad hawdd i Mark Patch y dyfanwr. Be mae i law o'n da yna? Os ti'n siŵr bod yn ddewr, dwi'n dy ben yna. Sam llawer o gwyno. Aaron Williams, prif sgoriwr y Drenewydd. Yn herio Harry Lloyd. Fi'n cytuno gyda Smelks, oedd hi'n gic o smotin, ond fi'n credu hefyd y ffaith bod e wedi methu'r un cynta, a oedd hi mor blatant fel petai. Fi'n credu bod oedd e'n gyflym i roed y gic o smotin. Oedd y mond deg llath o hon, illa nath o'n gweld y gyda. Lloyd yn ceisio i gwneud ei hun yn fawr yn ei rwystro a Williams i'r rwyd wag. Mi nath y golwr yn dda, mi oedd o'n anlwcus, ond mi fanteisiodd Williams i 15fed gôl y tymor hon. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae Bala dim y Drenewydd 1. Wel, Lloyd, am yr ail waith yn ein dda gyda'i dradau yn safio yr arbed ar y dechrau, ond wedyn yn rhy hawdd o lawer. Ie, Aaron Williams, i fi bach yn nerfus doedd, Sean, oeddech chi weld o, yn edrych lawr ar y bêl na. Ydych chi lle mae'n mynd o yma? Ydw'n edrych ar y golwr unwaith? Na, chdi. Mae wedi dewis i ornel yn barod. I fi, os ti'n mynd i edrych mor araf a hynna, mae'n eich ti cadw llygad a fod yn ddewr i edrych ar y golwr, i wneud y symudiad, a wedyn i ti'n gornel arall. Dim mor hawdd a deud, cofia, ond yn sicr, fe dath o ddilyn i mewn a sgorio. Ond ar y chwarae hyd yma, Sean, Drenewydd yn heiddi bod ar y blaen? O'r cyfleuon, ie, ar y ffordd maen nhw'n mynd yn chwarae. Dyn ni wedi gweld, fel Mark sy'n gweud, ambell i cyd chwarae dda yn canol ca. Ond Matty Jones fyna, war y teg iddo fe hefyd gyda'r croesiad. Rhediad dal o'r wyth, a'r croesiad yn un arbennig, un o safon. Falle sydd ddim wedi cod o blaid Bala, lle maen nhw wedi rhoi peli mewn i'r blwch, ddim cweit o'r un safon. Ie, dwi'n di cael llawer o gyfleon na ddo, ys bod wedi dod i Drenewydd o Aberystwyth, Matty Jones. Ie, wel, mae'n dangos pa mor gryf yw'r garfan yn y Drenewydd. Achos yn sicr yn un o'r chwaraewr oedd yn amlygu Aberystwyth. Enw cyntaf lawr ar y rhestr. Oedd, a ifanc dal i fod. Callum Roberts, ti'n edrych, neu ar y fain ceno. Matty Jones gael ei ddewis cyn fo. Oce, mae Callum efo rhyw record disgybledig dim gret tymor hyn. Felly Matty, dwi'n meddwl, mae o mwy na digon da i'r tîm yma. Oherwydd yr elfen yna ymuno lawr yr asgell chwydd.
He, na'r gyrraedd. Arson, allwn nid yn iawn am i gam na im Arson. Shannon, tynnu lygad oddi ar y bel y cyfle i Ismail i chlirio hi. Nawn fori wrth gwrs chwarter wedi 5. Myfyrwyr Met Caerdydd yn erbyn Hwlffordd. Hwlffordd orffennodd yn 7th ond yn dod i fewn i'r gêm efo'r momentwm o fuddugoliaethau tu ôl iddyn nhw. Ie, da ni'n deud hynna bron bob tymor, ti'n gwybod pam erwydd i fod, dim diffyg parch. Pam ti'n gorffan yn y 6 isa ar ôl yr holl, nhw di'r tîm a gweitha. Dim diffyg parch, ond dyna di'r gwir. Felly, pwy bynnag sy'n seithfad, sy'n mynd i mewn, ia, mae'r momentwm gadw oherwydd mae'n di ennill rhan fwyau i gema. Ond da ni'n gwybod Mont 3 sydd wedi gwneud o, cofia. Mont 3, a mae'r 2 yma sy'n allan yma heno, pan nhw'n di gorffan yn seithfad, wedi mynd i Ewrop. Hwlffordd i chwarae Met. Ie. Gewch chi gweld ti, rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch y fori. Gemau Ail Gyfle Cyngres Europa. Edwards ar gyffyrddiad bach at wôl. Mae o wedi cael gêm yn argyhoeddi hyd yma i'r Bala. Ia, just Craig Williams yma na, 35-16 oed, faint o benderfynol oedd o'n y dacl ac yn gweiddi wedyn eisio'r tafliad hefyd. Just y meddylfryd, yr agwedd penderfynol na rhwng danadd y Drenewydd. Bryd wedi cael ei chymryd yn rhy gyflym yn ôl, Mr Patch. Craig Williams o'r chwaraewyr sydd yn dal i chwarae yn yw'r gynghrair Cymru JD. O sydd yn ail yn rhestr y ymddangosiadau. Dyma ymddangosiad i 507. Dim ond un sydd wedi chwarae mwy, a Chris Venables ydi hwnnw. Dim Venables yn odio, mae'r fainc hyd yn oed i'r Bala. O'n Arson. Chwipith hon ar i droed chwith. Y cyffyrddiad oedd hi ar un o amddiffynwyr y Drenewydd, a mae'n mynd allan yn gigornel arall i'r tîm cartre. Ie, dwi'n meddwl nathon ni sôn i pyn bach yn ystod yr ffeinal dy Sul. Na gynno, y Bala fwy o siawns i sgorio o cicia gosod. Cicia gorau, cicia rhydd. Na gynno nhw yn chwarae agorad. Na o Venables. Ie. Oli Shannon. Southern, dylwn i ddeud. Oli Southern oedd hefo fo yn y fan yna. Wall ar y gic syml. Mae'n cael ei clirio allan gan Matthew Jones. I gornel arall. Cyfle arall i Wall. Unwell y tro hwn at y postyn gosa. Edwards oedd yn agos bron. Os oedd wedi cael cyffyrddiad mwy cadarn yn y fan yna. Mi fes yna beri gwirioneddol i Dave Jones yn y gol. Lloyd am bwysau gan Nick Rushton. Sutton o dan i hi. Mae Shannon yn cael ei lorio gan Sutton. Mi gymodd o dyfarnwr i amser i wneud i feddwl i fyny. Cei creudd i'r Bala. Ja, dwi yn meddwl nath Shannon cuddiad y bel yn dda fan hyn. A mi dylai Sutton yn bod yn well. Edrycha, mae'n cuddiad y bel. Unwaith mae'n cuddiad y bel ar ei gorff rhwng yr amddiffynwr Sutton a'r bel. Fe dith o sefyll yn stond, sefyll i dir os eisio, mae'n mynd i gael ei wrthio. Doedd dy wallt i ryw dron, do? Wel, ti'n gwybod fe bai fod, dio. Mae'n 3 hercan gyda fi ar ôl, wan. Y barbwr, Shane Sutton. O, Nathan Burke. Ydy meistr y ciciau rhydd i'r Bala i gyfeiriad Dave Edwards unwaith eto gormod arni hi mae'n nôl. Dan Burke, Arson. Pawb o'i blaen o mewn crys coch yn gwneud y gwaith am ddiffyn a Matty Jones i fewn amdani. Wrth i ni agosau at hanner ffordd drwy yr hanner cyntaf. Yma ar faes tegid, Cei Corsmotyn a Ron Williams yn gwahanu y tîma. Wedi 15 munud mi gafodd honno i harbed gan Harry Lloyd ac yna Williams yn y fan ar lle, wrth gwrs, i daro'r bel i gefn y rhwyd. Sutton.
Ia'r Bala ar y funud, ni'n cael dim math o wasanaeth o safon I fyny at niwl. Okay. Nôl I Shannon. Gormod ar honno tu hwnt I niwl ag y tu hwnt I wall. Mae allan am gigol. Mae Chris yn gorfod bod yn well. Eto, dim pwyso ar y bel. Os oes ddim pwyso ar y bel, mae'n codi ben, mae'n gweld rhediad wall i'r post I bella. A mae'r safon ar y bas. Os ti isio, mae'n ei basio ar y llawr. Dyna'r gwaniaeth yn gyda'i dîm ar y foment, y bel diwetha, y safon, oedd ti'n gweud ar y croesed, ar y bel ola sy'n mynd mewn i'r blwch. Mae'n rhyfedd meddwl, neu mae'n anhygol meddwl, nad ydy'r Bala ddim di ennill yr un gêm ers yr holl yn y chwech ucha. Mae'n rhyfeddol. Ydy, yn yr gynghrair, da ni'n gwybod nath nhw gyda'n Cwpan Cymru, ond na ti'n hollol iawn. Mae'n meddwl pwy na erioed I digwydd na fo. Nath rwy'n golli 9 un tro, dwi'n siŵr. Steve Evans. Yn y canol fyna, fydd o matwm nesaf gwrs fel rheolwr bai Colwyn. Da I gweld nhw yn yr uwch gynghrair. O, gret gweld nhw, ond ti'n meddwl ella bod nhw'n recrwtio. Yma I recrwtio. Yw'r tymor byth yn benni yw e. Fel rheolwr yn wedig. Ti wastad yn meddwl. Ti'n benni'r gêm diwetha, ti'n meddwl, reit, blwyddyn nesaf. Pwy dydyn nhw'n mewn? Go iawn. Ac pan ti'n cael llwyddiant, ti isio mwy na fo. A mae Steve di gael llwyddiant blwyddyn yma bai Colwyn, fydd o isio mwy. Gwych. Burke. Rwydd hyn ti gario'r bel. White. Pete. Oedd y llawiad gan Pete. Nath hynny wahaniaeth ym mhenderfyniad Mr Petch I roed cic o'r snotyn am y llawio gan Naim Arsan. Ie, so ti byth yn mynd I cael popeth yn iawn fel dyfarnwr, a fi'n credu, oedd falle bod wedi weld a wedyn meddwl, am ryw reswm, dwi ddim yn mynd I roed ond fi'n siŵr bod ni'n hefyd I feddwl yn wedi gyda'r penderfyniad am yr ail gig o'r smotyn. O, mae o'n mysg y mwyaf profiadol yn y gynghrair yn tydi. Dwi'n meddwl am Mark Petch, Nick Tratt, pobl fel yna. Dwi'n wrth modd o fo, herwydd un beth mae o'n neud, ella well na bob un all ydy gadael un a dau dacl sfynd a gadael y gêm cael ei fath o rhythm. Dim rhyw dechrau, ail dechrau. Ac yn siarad efo'r chwaraewyr, mae'n debyg yn dydi hynny ar ei lefel nhw. Mae hwnna'n holl bwysig y ffaith bod ti'n cael y dialog na gyda chwaraewyr. Mae'n eisiau gymaint o waniaeth. Achos fel chwaraewr wedyn, ti'n meddwl, wel, ydw, fi gallai siarad y boi yma, fi gallai cwestiynu cwbl o bethau, ond parch, dyna'r gair. Ond fel arfer, pan mae chwaraewr yn deud rhywbeth wrth y dyfarnwr, mae'n anodd i'r dyfarnwr ddeud rhywbeth yn neis yn ôl ar adega. Siarad o brofiad. Dy'r dyfarnwr yn mynd I droi rownd o fi. Welcome to the line, just stay away from that. Slac eto, dydy'r pasio gen y Bala ddim yna o gwbl hyn o'n eich di. Williams yn ei gyfeiriad Rushton ydi Pete oedd yn ymwybodol oedd Rushton ar i'w aro. Mae hwnna'n dafliad had iawn I'w hildio. Arbennig pan mae Henry Cowens yn camu fyny. Mae Sears I fyny o'r cefn. Sutton yna. Pawb ag eithrio Dave Jones yn hanner y Bala o'r cae. Cowens taliad am berthol unwaith eto. Drosedd gan Ryan Sears yn ôl Mr Petch. Dwi'n gweld hwn. Sut mae Sears neu Sutton di'n creu trosedd o fanna? Dwi ddim yn siŵr. Ia, dim byd llawar yn ymosodol
cael ei gynnig eto gan y Bala. Mae hynna i gyd i wneud yn y marn ni. Dyn nhw ddim di lledu'r chwarae digon. Dyn nhw'n di gael unrhyw fath o wasanaeth neu pasio cywir i fyny at Niwl. Kay. Ismail i fyny dan ni. Ryston. Defnyddio i gorff. Arsan o. Sgiliau da gan Naim Arsan. Niwl. Ystod ni gwarchod ti'n ôl ond Drenewydd ar meddiant unwaith eto. A mi redith honna allan am Defnydd yma heno. Yn noson nodedig iawn yng ngyrfa Colin Caton i 8 ganfed gêm fel rheolwr. Dipyn o record, Malcolm. Come on. Un clwb, cofio. Dwi'n mynd i brifo fan hyn, does. Jordan Smith, sy'r lawr. Walker. Yn ei chanol ni, mae Shannon wedi gyndeiriogi yma. Mae Walker yn gysi trwy dda. Efo i... Shannon nôl ar ei draed. Kieran Smith sy'n lawr. Chi'n ei weld y digwyddiad? Neu god. Wel, ti'n gwybod be, mae'r ddau yn neidio. Dwi yn meddwl un peth, po allan o gornol i lycad mae Walker yn gweld po Smith yn dod. Ond oedd Smith byth yn mynd i giro un o gwaith. Na bod o'n? Brian Coyne, ie. Cyn reolwr y Drenewydd wrth gwrs a Aberystwyth am gyfnod. Reolwr yn eich? Oedd. Dwi'n meddwl bod ni, un o'r boys sydd ddim gyda'r trwydded, oedd hwnna'n un o'r hysymau pam nath roed y ffidil yn y to, ffaith bod e ddim wedi cael y cyflwysterau oedd o angen. Cyflwysterau. Neil Mitchell oedd sy'n meddwl hefyd ynddo? Na i fab dwi'n meddwl. O, dyna fod o? Ie. Right. O, mae'n debyg ar y naw i Neil Mitchell, beth yna? Gema mawr ma'n tynnu pawb, boys. Ydw i? Dyma fo ar y gair. Dyna fo Neil Mitchell. Ti'n awr y boi gyda'r pen tu ôl i glister? Y bwtsiwr o Machynlleth. Ie, wir? Lloyd Williams, ie. Dipyn o gymeriad. Pawb yma yno? O, mae pawb yma, ti'n iawn. Gêm special, gêm fawr, popo bow. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae camgymeriad yn y cefn gan Sears. Roedd allan o hon i beth bynnag. Williams. Basta hefyd yn doedd i fyny at Aaron Williams gyn Craig Williams. Smith. Bala just ddim yn clicio ar hyn o bryd. Na, dwi'n just meddwl am hanner awr bron wan, dwi'n wedi gweld 3-4 pas yn olynol gan y Bala. I nhw just cael reoli pethau am munud. Dyn nhw'n ymestyn y cae digon. Dyla Drenewydd ti'n gwneud hynny hefyd. Ymestyn y cae wrth lledu fo, ac hefyd wrth... Ymestyn o? Ymestyn o, lawr o box i box. Ie. Pawb ar ben i gilydd. Wel, Chris Hughes yn hyderus cyn y gêm yn doedd, oedd yn siarad efo ni cyn y gêm. Fydd o wrth i fod yn bydd. Istaw, hyderus, un gol i ddim ar y blaen, ac y Bala ddim wedi cynnig llawer yn ymwysodol hyd yn hyn. Dyn nhw'n colli Venables? Wel, mae unrhyw dîm wedi golli Chris Venables. O'n i'n dasgol bach mwy gan Newell, ond o ffaith amdani, dwi heb cael y gwasanaeth, so Venables falle ar y ca, yr hun stori byddai wedi bod, ac fel Mark sy'n gweud, nhw ddim wedi rhoi 3-4 pas at ei gilydd yn hyn. Ac efo'r chwaraewi sy'n ganddyn nhw, Sean, ti yn disgwyl yna, dwt? Ti'n Burke, Kieran Smith, Dave Edwards gan nhw'n cae. Ond y ddau yn yr amddiffyn hefyd yn de, Sears a Sutton, maen nhw wedi dod i fewn heno ar drail Kieran Mills Evans a Callum Roberts o'r tîm gollodd ym Mhen y Bont yn y gêm dwytha. Maen nhw'n dallt i gilydd yn iawn yn y cefn ydyn. O, hei. Nes i wneud ar ôl 5 munud. Y ffordd oedden nhw'n siarad, cyfathrebu, y ffordd o Sutton yn mynd i fyny am osod ar y bel, o Sears just yn ei warchod o tu ôl efo, ac a pellter rhwng y ddau. 10-15 llath.
Mae eitha rhaff. Rhaff. Os dwi'n mynd, dwi'n cael yn hynny efo fo. Os dwi'n mynd, mae o'n cael ei dynnu efo fi. Llifiad oleadau ymlaen yma ar faes tegid. Matty Jones. Grisiad o arweiniad at y geicor smotyn wrth i Robles ennill y tafliad. A fydd na ddim brys na fydd gan y Drenewydd i cymryd y tafliadau hir yma. Tad hwn yn wych yn chwaraewr Bryn. Oedd Gordon Cowens. Aston Villa, chwarae fo Malcolm? O, do, siwr. Cowens. Fel i gyfeirio Sutton unwaith eto. Ffwr gan Shannon. Ond... Jones. Cliriad Bel i gyfeiriad Robles unwaith eto. Sgyn i Aaron Williams. Sutton oedd o allan ar yr ochr bella yna. Wrth i Arsan. I clirio mewn cyfelled a Zeli Ishmael. Ishmael. O, twyllo Wall ag Arsan ag unwaith eto. O, sgiliau hyfryd gan Ishmael. Sutton. Ac yna'r gwylliad bach gan Nick Rushton. Ond sgiliau godido gan Zeli Ishmael. A mae'n un o'r chwaraewyr yna sydd eich di ar ochr y sedd i ddechrau, ond hefyd mae'n medru neud beth ddigwydd, dim gwrdd disgwyl fo ddigwydd, mae'n medru troi i ddyn i giro fo. Gysau at 10 munud ola yr hanner cynta. Gol Aaron Williams wedi chwarter awr. Y Drenewydd ar y blaen. Okay. Yn ei gyfeiriad Newell, piniad da gan Sears, mond at Kieran Smith. Smith yn ôl at Burke. O'r adlamiad yn disgyn yn i Newell. Newell! Camgymeriad amddiffynol. Newell yn manteisio i'r eitha. 35 munud wedi chwarae. Tîm Colin Caton yn ôl yn ei hi a Bala'n y Drenewydd un. A ti'n just cael y teimlad. Mae'r chwaraewr yma Newell de, mae'n synhwyro pan yna broblem, pan yna gael gymeriad yn digwydd. Bob tro'n meddwl mae yna gyfle fan hyn. A'r bodiau draed, un o'r chwaraewyr Drenewydd yn taro yn y fynd i ar chwaraewr i hun, wedyn bonsio, just yn clefar. I Newell, troi i ddyn, i mewn un symudiad, mae'r cyffredau gyntaf yn gwych, allan o'i draed, wedyn yn gorffan i ar hyd y llawr. Mae'n just dangos i fi, just yn bach o cefndir, dechrau Irfan Everton yn y Academy, wedyn mynd i Bolton chwarae yn y bencampwriaeth, 26 oed mae o dal i fod, ond sbia, yn cosbi camgymeriad, blaenau draed, clinigol. Ie, cliriad Sears, gwiriad oddi ar Matty Jones, o George Newell yn manteisio i'r eitha. Dal ddim yn hapus. Come on, dyddio yma, da ni'n di gweld col yn hapus ys dipyn o'n cael. O, to mo, hynna di codi'r bala. Wall ar y croesiad. Mae cynffona nhw ar i fyny rwan. Sears ar cliriad. Arsan. Arsan i gyfeiriad Dave Edwards ac Ffondus yn gwir o'i Rwybr Jones. Mae'n mor rhyfad mewn gêm, so mae'n gêm a ti di chwarae'n lle, ti'n llwyrioli gêm, un gol i ddim, a'r momentwm shift na, unwaith, mae'r gwrthwynebwyr yn sgorio, fel mae y Bala'n yn mynd. Wel, y camgymeriad y blerwch yn yr amddiffyn wrth cael y cyfle i Newell, ond ie, ti'n iawn, ti'n teimlo rhyw weithiau mewn gemau, mae yna shift yn y momentum, hyder yn chwarae Bala. Ni'n cynfleinwyr, oce? Mae Newell yma na wedi cosbi camgymeriad. Dyna ydy'r pwysigrwydd, y meddylfryd ydy. Ie, fel ti'n gweud, mae'n barod am y cyfle yna. Cyn bod y cyfle yna. A
Mae o fewn i ffigurau dwbl am y tymor i ddegfed gol y tymor hwn. Digwyddiad mawr y fory. Ydy'r Giro d'Italian cychwyn yn yr Eidal a dydd Sul mi fydd yr ail gymal yn fyw am hanner o 11 ar S4C. Geraint Thomas yn mynd amdani unwaith eto. Wall. Ei gyfeiriad David Edwards. Y bas adna i Marson a Craig Williams yn hollol benderfynol. Yn da gweld y ddau. Yn sgwyll law fanna. Oedd ddim yn tynnu allan on. Dwi'n siŵr fydd o'n hyfforddi i chwaraewyr yn ôl yn y hoci ifanc yn Drenewydd na. Sut i daclo fel na? Wall. Burke. Pete. Ta ce lle i amser. Ac amser i fesur y croesiad na. Ce. Gyfeiriad niwl y tiniad gan Sutton. Ysgyn i Luke Wall. Smith. Sydd at Jones. Gwell gan y bala eto. Y le maen nhw'n rhoi un neu ddoi pas at ei gilydd. Bach fwy o siarp yn ei chwarae nhw hefyd. Wel, edrych am faint o chwaraewyr gyda nhw'n hannar Drenewydd ar y munud. 4 yma na wan yn gwasgu'r bel. Gorfodi fo i gicio'n hir. Kay. Gyfeiriad niwl unwaith eto. Tro hwn mi oedd o'n cam sefyll. Aaron Williams, Sean, ar ôl y gol. Diolch yn gwneud llawer na chdi. Ie, so wedi clywed yn cael ei enwi yn y sylwebeth, Bryn. Ond mi fethodd o'r gico smotyn y fyd do? Wel, mae ddim yn gweini. 1-2, pwrpaso. Gyda'r gol geidwad. O na, ti, mae wedi bod yn dawel ers y gic o'r smotyn. Ie, rhaid mi gofio bod fi'n hwmni 2 flynwr y fan hyn, wrth gwrs. Jones ar gic rydd. Iawn, y gyffyrddiad gan Williams. Ddi ar i gefnod, dwi'n credu. Edwards. Gyffyrddus David Edwards, ond dal i goes yn fyna. Newell, Jones o'r arbediad allweddol yn fan yna o'r ergyd gan George Newell. Di hangfa i'r Drenewydd. Ni'n ei fewn i 10 munud ola yr hanner cynta. Dwi wedi sgorio, mae nefi sgorio 1. So mae'r hyder yna. Robles. Kieran Smith yn amseru'r rhyngipiad yna. Yn berffaith. Na chdi chwaraewr all, ti ddim di enwi llawer yn hanner cyntaf yma, Robles. Joe, cyfle fan hyn i Cowens. Ishmael Williams. Sears. Jyst yn cyflymu i gam. Be am y rhy boeth fyna i Craig Williams wedi gwneud yn dda. Mae'n tasgu allan at Louis Robles. Mae Jones ar ras y tu allan fo mae Williams yn y canol yn ôl i mewn y dawi y cliriad allan gan Kieran Smith. Walker. Jones. Eto i gyfeiriad Robles. Pete. Ei deimlodd o ffyrddiad ar gwrth gyferbyniad yn fan yna hefo Robles. Mae Robles. Jones yn ei chwipio hi fewn! Cyffyrddiad efo bel yng nghanol rhywun! A Zeli Ishmael gafodd y cyffyrddiad ola! Matty Jones unwaith eto yn creu Zeli Ishmael, y Bala'n y Drenewydd 2. Wel, does am amser da i wdio gol, ond y Bala'n newydd yn ôl i fewn i'r gêm. Cyffon nhw i fyny pyn bach, nhw oedd y tîm gorau yn y munudau dwyth yma, ond am groesiad ar ei droed dde tro mae Matty Jones
ddim yn poeni dim, just yn cymanu fewn at y postyn gyntaf na. Pwy wedi dod o'r wrth yr asgell, sy'n anodd i farcio na ddeud, ond cymryd gamble bach nath Ismael, a mae wedi gweithio iddo fo. Mae wedi cael blaen i droed, defnyddio'r pwer ar y croesiad, a just yn cyfeirio i. Neu siŵr bod nhw'n neud y cysylltiad, unwaith mae'n cael cysylltiad â ni, fe di ddo just rhyw anwesu hi fewn. Chris Hughes, yr angrediniaeth ar ei wyneb o. Ag y 5 gôl Zeli Ismael y tymor hon. Wel, am hanner eiliad, Malcolm, o'n i'n meddwl bod ti wedi mynd heibio'r postyn. Yn mynd yn hollol onest. Am hanner eiliad, o'n i'n meddwl bod ti wedi mynd heibio'r postyn. O, na, di gret. Gret o rediad. Os ti'n mynd i wneud rediad, mae chdi ymroi iddi. Mae nath o'n neud hynny. Walker ar gliriad. Kay. Does am pwynt os na ti'n ymroi i rhediad fel na. Os ti'n rhyw oedi yn ar ffordd, neu di'n cyrraedd. Nath o fynd am y postyn cyntaf, colli ddyn, ac yn sgorio'r gol. Matty Jones. Mae o wedi chwarae dda, Ismael. Mae o wedi chwarae dda. Do. Mae wedi trio creu rhywbeth, ti'n fawr, wedi disgwyl beth a ddigwydd, a mae wedi curo i ddyn mwyn unwaith. Dwi'n llawer di neud na heno. Edwards. Burke. Da ni yn y funud ola o'r 45. Newell. Gyfle gosod ti lwybr Oli Shannon. Dyma Luke Wall. Wall. A Kieran Smith efo fo. Dyma Smith. Y creisiad y cyffyrddiad gan Shannon. Dave Edwards mor agos i fanteisio ar unrhyw gamgymeriad gan Dave Jones ar y postyn bella. Ie, Shannon gath y cysylltiad lleia arni de. Ond oedd am digon o bwyr arni i fynd i'r gornel bella unod. Ond oedd chdi disgwyl allan rhywun hyd ag o flaen y golwr. Jones fydd o'n siomedig efo hwnna, allan ar ei hunion. A i funud yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cynta. Fydd yn ysgwyd i ben rwan yn sicr i chi. Cowens y Bale, wel obeithiol yn fwy na dim. Yn edrych am Robles, mae'n disgyn i Nick Christian rwan, mae Ismael hefo fo. Mae Williams ar rhediad i fewn i'r cwrt. Williams! Wel, mi bwyntiodd Williams lle oedd o eisiau'r Bale yn do, a mi nath Rushton i reiti ar blat iddo fo. Sam llawer o chwaraewyr yn medru reiti ar blat iddo fo chweith, ond mae Rushton efo'r gallu. Drycha, mae o'n crymanu mewn i'r lwybr o. Mae Williams yn neud bob dim fedri ddo, mae Pete, dwi'n meddwl ydi o, yn just i'w daflu hyn o flaen y Bale i wneud rhyw fath o bloc arni. Mae'n gwybod o ddim yn mynd i... Mae'n gwybod oedd yn mynd i cael y dacl i mewn. Felly, yr unig beth wedi wneud ydy di gorff rhwng y gol a'r Bale. A mae'n wneud yna. Oedd y bas yna yn heiddi gol. Wannol am bas gen Nick Christian. Dal. Cyffyrddiad gwael gan Kay a cyffyrddiad salach beth gan Aaron Williams dihangfa iddo fo. Wow. Hat-trick yn y munudau dwytha. Alla Aaron Williams di medru gael. Drenewydd yn trio roed y gem yn y gwely cyn hannar. Amser. Da ni fewn i'r 20 eiliad ola. Mr Patch wedi ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf yma. Ddim yn dweud, mae'n amberffaith i ymwysodwr. Dyle wedi codi o drosto fo. Just i cyrraedd y Bale gyntaf. Mae wedi meddwl gormod amdani i mynd rownd o fo. Just codau drosto fo, a wedyn rhedeg rownd o fo. Bale i yna, mae'n gyfer fyny ni Newell unwaith eto. Dave Jones yn effro. Y dyfarnwr yn chwythu'r chwiban am yr egwyl y Drenewydd ar y blaen yma. Aaron Williams, y gol gyntaf wedi chwarter awr. Mi fethodd y gic o'r smotyn, ond yn manteisio i daro'r Bale i gefn y rhwyd. Ac yna, George Newell yn union i'r sgôr wedi 35 o funudau. Ond yna, 3 munud cyn y 45, Zeli Ismael ar ail gol. Yn yr amser yma, Bala'n, Drenewydd 2.
Diolch yn fawr un tîmau sylwebu ni am y tro. Fel arfer, dyw'r gemau Ail Gyfle byth yn siomi y Drenewydd ar y blaen. O 2 gol i 1, fel mae pethau'n sefyll, maen nhw 1 cam yn nes at gyrraedd Ewrop. Mae Siôn Meredith wedi ymuno â ni o'r pwynt sylwebu. Siôn, da'r graffiadau ti ar yr hanner cynta yna? Wel, agwrdd i lan tuag at y diwedd, mae hwnna'n sicr, ond fi credu angen y gol na gan Bala i sbardino nhw, achos o'n nhw'n go fflat yn y marn ni am y 30 munud cynta. Ond ie, 2 gol i 1, popeth i wario am yr ail hanner. Ie, fe wedi ti, y Drenewydd oedd yn llwyr rheoli'r gêm, a wedyn ni George Newell yn unioni i'r Bala. Hwna oedd y ciclan y tîn, oedd eisiau arno nhw. Diwyr oedd e. Ie, ond ia, dyn ni'n mynd sôn yn dechrau'r rhaglen, diffyg hyder, y ffaith bod nhw ar y rhediad gwael yma. Felly oedd angen gol jyst i sbardino nhw a gobeithio, wrth gwrs, o ran y Bala, allan nhw allan a cael gol arall yn yr ail hanner. A wedyn ni, y Drenewydd yn taro nôl munudau cyn hanner amser, a bach yn anusgoel falle, achos oedd y momentwm gyda'r Bala. Ie, bach yn lwcus, dwi'n meddwl bod e'n dod oddi ar y gol geidwad yn y diwedd, yn dod oddi ar y postyn, a noi ysgwydd y gol geidwad o mewn, felly fi'n meddwl, o'n gol bydde honna. Ond ie, ti'n modd, y ffaith amdani yw fydd Chris Hughes sipyn balch i fod 2 gol i fyny yn. Ie, bach o lwc yn helpu weithio, nag yw e? Wel, newn ni drafod yr hanner cynta na, mae mwy o fanylder yn y man, ond mewn cwpl o wythnosau. Fydd tîm dan 17 Cymru yn mynd i'r Euros a cwpl o wythnosau nôl. Is i gwrdd a un o ser y dyfodol. Ewan Morgan, take 1. Cyn i ni sôn am dymor yma, ni moyn dod i nabod Ewan Morgan. Tyma bach, o ble ti'n dod? O ble ddath dy gariad di at PêL-DROED? Dwi'n dod o Caerdydd. Fi'n chwarae Caerdydd pryd o'n 5:30. Chwarae trwy fan am amser hir. Mae'n wna Abertawe dod I fi a dwi'n proper Cardiff born and bred, so fi ddim yn siŵr ar, ond rhaid yn jyst angen mynd ble mae pethau'n mynd I bod yn well ti a Abertawe yr un I fi. Mae hanes arbennig gyda Academi Abertawe. Mae Ben Davies, Joe Allen, Conor Roberts, ond yn fwy diweddar, Ollie Cooper, Liam Cullen. Dim eisiau mwy o ysbrydoliaeth arnoch chi fel chwaraewyr? Na, fel Paul Joe Allen wedi dod nôl i'r clwb, mae'n rhoi ti great inspiration hefyd. Mae fe wedi bod top. Fi'n meddwl cofio I treino gyda'r tîm gyntaf, a fi'n meddwl I eisaf next to Joe Allen, fi'n meddwl, fi eisiau gweld ti ar y TV yn chwarae yn World Cup, yn gwych, Paul fel fanna, nesaf I ti, mae'n rhoi ti so much hope, a ti'n gwybod, os nhw'n gallu neud ti gallu neud A beth am tymor yma gyda Academi Abertawe? Faint o goliau sydd wedi sgorio nawr? 24 neu 25 dwi'n meddwl, so mae bod yn season gwych I fi, best season fi cael so far yn Abertawe. Ni newydd weld ti'n sgorio hat-trick yn erbyn Ipswich. Ti'n ffili stop o sgorio ar un o bryd, I ti? Na, dyna fi sgorio fel 6-7 I cael llawer, ond na, fi jyst yn hapus I just bod ar score sheet hefyd, fel struggle yn y bit ti eisiau sgorio yn meddwl popeth I fi. Ie, sut ti'n delio gyda'r pwysau? Ti beth yn mynd yn stress? Na, fi gyda teulu wych sydd ddim mynd I gael fi mynd yn stress hefyd. Dwi'n gallu just pick o'r ffôn I nhw a just rhoi nhw galw a dwi'n rhoi masif gwyn a gwyneb. A ti'n ffit, ti'n gallu neud gyda rhoi staff yn un hefyd. Pan o ti'n tyfu lan, pwy oedd dy hoff chwaraewr? Pryd ys I tyfu lan, fi'n mwy into rugby. Fi'n rugby boys I chwarae rugby yn gynnar hefyd, so... Ti'n un o'r bobl really annoying ma, sy'n just yn dda, unrhyw gamp, unrhyw chwaraeon, ti'n troi mewn I bach o natural gyda bobl. Ie, na, sports I fi'n neud popeth, boxing, rugby, fi'n chwarae tym bach o cricket, fi'n neud popeth. A hynna ble ti'n mynd I cael y best mas o fi rhywle, dwi'n mynd I enjoyo, mynd I cael massive win, a dwi'n gwybod mynd I bod ar y cael rhywle neu yn y boxing gym. Reit, mae rhaid ni sôn am Gymru, achos tîm dan 17, chi yw'r tîm gynta I gyrraedd pencampwriaethau yr Euros erioed. Just pa mor special oedd e gwybod bod chi wedi cyrraedd yr Euros? Mae'n just yn honor I just gwisgo t-shirt hefyd, ti'n Cymraeg a popeth. I fi oedd yn mwy gweld gwyneb a nain da, mam a da a popeth hefyd, hwnna'n meddwl popeth I fi, byd fi ddim byd fi yn nawr gyda teulu fi neu rhywbeth, so ie. Rhaid ni sôn am y gêm yna'n erbyn yr Alban. Nes ti sgorio 2 gol, ond come on, oedd yr hanner foli yna.
Oedd hwnna'n alright, ag oedd e? Not too bad. Dad really teach me that one, but oedd e'n just debut fi am Cymru, so oedd e'n mwy fi just i trio gweud o pobl o. Like am ie, enw fi am Morgan, dwi yma i trio neud rhywbeth yn dda, hefyd gyda teulu, ffrindiau, mae pawb yna, so yn fwy, let's not show ymlaen. When PêL-DROED dod, I was like, I just have to hit it, you know, and then lucky enough, when fi'n mynd mewn, fi'n cofio, fi'n mynd i celebrate in front of camera as i edrych ar gyd o teulu a ffrindiau fi'n gweiddi a popeth a wedyn, which really massive gwir nawr. A Iwan Morgan a'i ail o'r noson. Rhaid ni sôn am y gêm ola yna yn erbyn Montenegro. Eithaf chi ar ei holi o 2 gôl i ddim. Ti'n sgorio'r gôl gynta i gael chi nôl yn y gêm. Just beth oedd yr emotion fel? Fi'n fwy passionate iawn, so pryd gol gynta, fi'n gwybod, we can get back into this now. Nhw, hefyd ni gael gyd o'n momentum o popeth. Even though fi cael good game gan Scotland, y gol Montenegro, meddwl fwy na 2 gols hefyd, yn chance ni mynd trwy a popeth, a bod tîm gynta fi'n neud oedd yn meddwl mwyaf i fi. Edrych mlaen at y gemau sydd i ddod, Hwngari, Gwlad Pwyl a Iwerddon yn y grŵp. Chi'n hyderus, allwch chi fe mas o'r grŵp? To be honest, fi beth yn poeni mynd mewn i gêm like, they're going to beat us, because dwi'n always yn meddwl, os fi ar gêm a pawb at, does neb gallu beat ni. Ond fi gyda teulu o'r Iwerddon, so... Oh! So pryd ni yn y grŵp oedd pawb ei text fi, ti'n gallu sgor nawr against nhw, neu bod ti'n gallu dod nôl mewn i'r tŷ a popeth. So, mi bod yn chance da i ni. A'r ffaith taw chi yw'r tîm cynta 2017 i gyrraedd yr Euros, yw hwnna'n dod o bach mwy o bwysau i chi berfformio? Dyn ni ddim teimlo fe hefyd. Does neb yn meddwl ni'n mynd i wneud dda hefyd. First time a popeth, ond hwnna jyst yn chance da i ni actually mynd i gwmprwf o pwynt i pawb. So, da mynd trwy'r bod trwy'r gyntaf ni mynd trwy o'n weird proof o pwynt. A cwp fi'n mynd yn ffordd hefyd. Not here to take power, here to take over, baby. So mewn 5 mlynedd, ble ti moyn bod? Hoff yn bod ar y TV yn rhywle chwai big teams a popeth, ond dwi un o them, os mae PêL-DROED ddim yn digwydd, at least fi roi popeth mewn i. A i os fi gael chwai League One am gyd o bywyd fi, os yna best fi gallu wneud, sa'n mynd i goch, cos yn better. Fi roi popeth mewn i, so yna'r best fi gallu wneud bet. Ond fi'n neud ma'n y top, so hopefully un diwrnod falle chwan y Premier League, just unrhyw beth gallu digwydd yn PêL-DROED. Ar Euros, Iwan, fywyd ysdi yn dy gyfeliad gyda sgorio. We're not here to take part. We're here to take over, baby. Iwan Morgan, tipyn o dalent, a mae fe'n dipyn o gymeriad hefyd. Pob lwc enfawr i Gymru dros yr wythnosau nesaf. Now I've got Kane McLagan, who's joined me here. Now, Kane, you're a part of our commentary team. I've got to ask, is Dylan Ebenezer, is he looking after you tonight? He's always looking after me. He's great as Dylan, so yeah, he is looking after me. Well, look, a huge congratulations are in order. Barrytown back in the top flight next season. It's been a pretty good season for you guys, hasn't it? Yeah, it has. Listen, we were favourites to kind of come up from our division this season, but favourites don't always do it, so there was pressure on us, and luckily we've kind of performed, and after a rocky start, because we lost 2 of our first 3 games, we've gone and won it quite comfortably in the end. So, yeah, it's been a really good season, and we're looking forward to Cymru Premier football again next year. Because we all know getting relegated last season, it was such a massive blow for everyone involved at the club. To come back at the first time of asking, you must be really proud. Yeah, it's great. As captain and as a local lad, somebody who's been at the club now for 5 years, and I obviously feel it. And if I go to the supermarket or go out in Barry, I have to listen to people talk about, yeah, they do. Well, not selfies, not when we go relegated, but hopefully they will do now. So, listen, it's massive for us as a town and as a club. And like I said, we're just looking forward now to mixing it with the clubs back in the JD Cymru Premier. You've been promoted. Colwyn Bay will be joining you as well. How excited are you for next season? Yeah, 2 big clubs in Welsh football, or Welsh non-league football, if you like. So we're really looking forward to playing against teams like Colwyn Bay and the teams that were there previously when we were there. So Colwyn Bay have a great fan base, and they'll bring lots to the division, like we did, I think, when we were first promoted. So it's great to come up with them, and I look forward to going up to Colwyn Bay and hopefully giving them a good game. And nights like these, Kane, are so special. Barrytown obviously have a very, very proud European history as well. I bet you're itching to get back to those levels, aren't you? Yeah, we are. But I think one of the mistakes we made last season was that we kind of were running before we could walk. I think we were kind of expecting to be in and around the European places, and that's a mistake. I think that's a mistake that we made. And next year we've just got to try and stay in the league. If that means
through phase 2 in terms of staying in the top half of the table or being in the bottom half of the table and then making sure you keep your status that way. But it's all about staying in the league first and foremost, and then if you can maybe qualify through a playoff or automatically like a Pen-y-Bont have this year, then great, it's a bonus. Okay, thank you for your time. I'll let you go back and join Dylan. It's great having you as a part of the Sgorio team tonight and look forward to seeing you next season. Thank you very much. Fel wedyn ni ar ddechrau'r raglen, dyma'r gêm gyntaf o ddwy o ran y gemau Ail Gyfle yn fyw ar Sgorio penwythnos yma. Brynhawn fori Met Caerdydd yn erbyn Hwlffordd yn fyw o gampws King Coed. Felly ymunwch Annie Brynhawn fori yn fyw ar Esbyrorec am honna. Mae fe fel musical chairs fan hyn, ond mae siwr mae'n edrych nôl na. Reit, Sean, gawn ni gibolog ar bopeth ddigwyddodd yn yr hanner gynta yna. Gan ddechrau, gyda'r cic o'r smotyn nath y dyfarnwr Pîl-DROED i'r Drenewydd. Dy fe hwn oedd y penderfyniad cywir, ti'n credu? Na, ddim gic o'r smotyn, yn sicr. Yn glir yn llawi o'r bêl. A dwi'n meddwl, a wedwn ni hyn yn y sylwebeth, mae hwnna'n ffactor falle ar gyfer yr ail gic o'r smotyn. Fe rododd e'n gloi, fi'n credu oedd e'n gefen i feddwl bod e wedi gweld e. Ond fel dyfarnwr, dim ond hanner eiliad sati i wneud penderfyniad. Felly, yn deall pam bod e ddim yn rhaid gic o'r smotyn, ond mi oedd yn. Ie, wel, gawn ni weld yr ail, y gic o'r smotyn gath i roi i'r Drenewydd wedyn ni. A fel wedys ti, Sean, ti'n credu, nath y penderfyniad am yr un cynta dylanwadu ar hwn? Ie, i ryw raddau. Mae rhai clod i Matthew Jones lawr y chwith. Dyna'r gwaniaeth rhwng y ddoi dîm yn y marn i'r croesiadau mewn i'r blwch, y safon ar y croesiad. Ie, mae law e lan, mae'n amlwg, mae'n gic o'r smotyn. Felly, dyna, fel yn ni'n gweud, y ffaith bod e heb roed yr un cynta, mi oedd hwnna'n ffactor ar gyfer y penderfyniad ar gyfer ail, hwnna'n sicr. Wedyn ni, Bala yn union i'r sgwp, wel, y gic o'r smotyn i hir wedyn ni. Bach yn lwcus fan hyn. Fi credu bod e jyst wedi trial mynd lawr y canol, ond os oedd e'n edrych am y gornel, mae'n gic warthus, achos dwi'n mynd bell o ganol o gol, ond cael y lwc, oddi ar coesau y golwr, ac yn digon balch o sgorio yn y diwedd. A hyd at hynny, y Drenewydd fel wnaethon ni sôn oedd yn rheoli'r gêm, ond wedyn ni, George Newell yn unioni i'r Bala. Hwna'n bendant oedd yr hwb oedd angen ar gêm ac ar tîm Colin Caton. Ie, mae'n ein dda fan hyn. Blerwch yn yr amddiffyn gyda Matthew Jones, fi'n credu sy'n cymeru glec. Oedd e bach yn anlwcus fan hyn. Oedd e'n, ond mae hwn yn dangos bod Newell ar flaen i drad yn barod am unrhyw gyfle, a mae'n gwneud y cyfle, neu cymeryd y cyfle yn arbennig dda, mae'n gwneud edrych yn hawdd ofnadw. Ond fel wnaethon ni sôn, wedyn ni Sean, o bosib bach yn annisgwyl, y Drenewydd nôl ar y blaen, Zeli Ishmael, ond dy fe gol Ishmael yw e? Wel, o be weles i, dwi'n meddwl bod oddi ar y gol geidwad, gawn ni weld fwy yn y man, ond yn sicr eto Matthew Jones lawr y dde, dro hyn ar ei droed dde, croesad arbennig o dda eto, creu blerwch yn yr amddiffyn. Mae'n dod oddi ar y postyn, a falle welwn ni'r ongl arall, mae'n dod oddi ar ysgwydd y gol geidwad Lloyd yn y gol. Hwn oedd y croesad gan Matthew Jones, safon mewn y corridor yn sicrwydd ac orio ar ei ysgwydd. Felly, gol i rhwyd i hun yn anffodus. Ie, fel wedyn ni, mae bach... Ond bydd e ddim yn becso. Na, bydd Chris Hughes ddim yn becso o gwbl. Bydd y Drenewydd ddim yn becso. Nhw sydd ar blaen o ddwy gol i un. O ran y Bala, Sean, beth sy'n eisiau nhw newid yn yr ail hanner? Cadw mwy o'r meddiant yn y marn ni. Fe nes nhw well tuag ar y diwedd, lle nhw gallu falle rhoi 3, 4, 5, 6 pas at ei gilydd. A hefyd y pres. Fe welon ni yn Cwpan Cymru yn dechrau'r gêm na ar y mynd y Seintiau Newydd. Y ffaith bod nhw'n pres yn uchel lan. Felly, fi creu falle dyna'r tectig fydd Colin Caton yn y parhau gyda hanner nesaf. Wel, Sean, diolch yn fawr am y tro na i adael i ti. Fynd nôl lan i'r pwynt sylwebu am yr ail hanner ar fi'n dechrau fan hyn ar faes tegid. Felly beth am i ni ail ymuno a'n tîmau sylwebu ni ar gyfer yr ail hanner. Diolch yn fawr iawn, Sioned. Ia, croeso nôl ato ni yma. Mae Paul Rutherford ar fi'n dod i'r cae. Ac Dave Edwards sydd wedi gadael Malcolm, ac mi oedd ei weld yn chydig bach yn anghyffyrddus amball i dro yn yr hanner cyntaf yna. Ia, dwi'n ymarfer gymaint ers y Nadolig na di. Rwy'n wedi cael swydd arall. Felly mae'n anodd iddo fo illa cael trwy 90 munud ac 2 gêm o'n wythnos dyddi yma. Ond dim fodd y bain ac i am fod nhw ar ei hôl i'n hanner cyntaf yna. Oedden nhw gath nhw gyfnod ar ôl y gol lle illa gwneud mantais o hynny, ond gan i weld os geith gan i ymateb gan nhw eto yn yr ail hanner. Mae'n rhaid nhw ffendio ail wynt o rwla.
Ac os dyna diw yn ddangosiad olaf o Malcolm ei o'n ffordd drist iawn iddo fo fynd allan. O, go iawn. Go iawn, ond mae'n hawdd anghofio am 3/4 awr mewn nyrfa. Mae wedi cael gyrfa disglair iawn Dave Edwards yn ei pob cael ei gofio am y pethau iawn, pethau llwyddiannus. Chwarae am bob un gynghrair, cofia, efo gwahanol dima yn y pyramid yn Lloegr. Andros o gamp. Excuse me, rhaid i gael gair bach sydyn fel Sean Bredydd fan hyn hefyd. Ben nes ti ddeud am hwnna'n gol i rwyd i hun? Cyn ymwysodol. Ti di cael dylanwad rhywun yn y trunk, dwi'n siŵr. Allai ond gweud be fi'n gweld, Malcs. Mae hwnna'n gol mynd tu ôl i'r llinell am taro fan. Oh, come on. Ti wallgo fan hyn? Dwi'n coelio'r peth, bod chdi o bawb. Rutherford, neu gyffyrddiad cynta. Paul Rutherford, o ddim wedi cael y gora o dymhora i'r Bala. So heb sgorio gol o gwbl ac dim ond tair gol mae wedi greu. Chwaraewr o safon ac o gefndir Paul neu Paul Rutherford. Os ydych chi'n disgwyl gwell. Y golian yn yr arfer cynta gan Aaron Williams a Zeli Ishmael i'r Drenewydd George Newell. Union yn o'r sgôr am ryw 7 munud yn yr hanner cynta yna. Gwrsedd ar Rushton gan Nathan Burke. Oedd o'n gwybod bod o'n mynd i gyroi wrth neidio'n gynnar, felly oedd o'n just trwy Rushton am ei benglin hefyd. Craig Williams, capten. Drenewydd. Geicridd. Cyffyrddus i Harry Lloyd. Ie, da ni'n dweud bod tro, mae'r sgôr fel hyn, y gol nesaf 2 gol i 1. Matty Jones. Ac yn Jake Walker. Rhediad penderfynol. Fydd yna Gerdyn, siawns fan hyn i Nathan Burke. Penderfyniad hawdd i Mr Patch, Gerdyn Melyn cynta'r gêm. Ie, nath o gyrraedd mor gyflym ac oedd o'n medru. Oedd o'n gwybod ffordd Walker just efo ryw hanner llath arno fo. Oedd o ddim yn cael mynd dim pellach na gwaith herwydd. Mae rhywun allan o'i safle. O, Dave Edwards, efo Chris Venables. Mae o'n mwy ar ei ffôn na gwrando o'r Chris. Ond gobeithio na dim y 3/4 awr dwytha na ni weld o. Bydd yn eich Bala'n yn ôl i mewn i gema. Matty Jones, hwnna'n syml, oesaf o'na fo. A Robles, mae gen i fo amser yma'n hyn, Louis Robles. Jones, gosod ti, gen i chwipio hi mewn ac yna Kieran Smith o'r cliriad. Rutherford. Mae'n beniad da o gwbl, chwaith Bale yn ôl i fewn gan Rushton, edrych am y rhediad gan Robles ac yna Matty Jones. Cic hosan go iawn. Dwi'n meddwl y scissors kick fi'n credu oedd yn trio wneud hwnna. Dwi wrth y modd efo dangos cymig i chwaraew bach ifanc. Dwi'n cael llawer o gyfleon tymor hyn, a pan mae wedi dod i fewn, mae wedi'i gwneud yn dda. Mae'r foli'n un anodd, mae'n gorau neidio'n uchel. Da ni wedi gweld Haaland yn neud o gymaint o weithiau tymor hyn. Decanio, ti'n gofio gol fi? Paulo Decanio. Yn y bel yn awyr a'r bicycle kick na ar y postyn bellai West Ham. Oedd o'n gol y tymordod. Cofio Matty, da ni'n siarad. Rutherford. Smith. Luke Wall. Ddwy yn o'n cadw'r bel ar dir y chwarae. Ie, mae'n dod o'i nôl anyway. O'na mantais. Trosedd ar Kieran Smith. Kieran Smith, chwaraewr mwyaf heini y garfan, mae'n debyg ynddo, i'r Bala. Mae'n ysbrydoli allan ar y cae. Mae'n bresenoldeb o. Mae'n chwaraewr mor ffit. Mae'n llawer... Clwb rhedeg gyda fe, nag ydw? Oes. Mae'n gwneud ultramarathons o bethau felly. Wall, Pete! Penniad clir! O, sut ar wyneb y ddaear na sgoriodd Nathan Pete yn fanna. O bosib a dyna cyfle hawsa'r gêm hyd yma. Wel. Ti'n just gorau canolbwyntio a neud cysylltiad. Mae'n beniad rhydd.
Mae peniad am ddiffwnwr ydi o, mae'n penio i fyny, lle penio i lawr ydy'r un o'r rheola cynta un ti'n meddwl amdan fel ymwysodwr. Penio i lawr, gyda'r golwr ddim siawts, mae'n penio i fyny. Ydy o'n ei ffordd i lawr da? Ydy o'n ei ffordd i lawr dipyn bach, felly dydy o ddim di mesur hediad y bêl. Ne, bydd o'n meddwl bod o'n di sgorio cyn fo sgorio, tynnu lygad wrth y bêl ella. Beth bynnag, mae'n fethiant. Wel, y ddoi gyfle gore wedi dod i'r ddoi cefn o'r canol. Ond dyle wedi sgorio fyna. Dwi'n siŵr bod Pete wedi sgorio yn erbyn Drenewydd tymor hyn. Yn barod. Da gan Harry Lloyd. 2 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Bala di cychwyn yr ail hanner y well Sean na'r Drenewydd. Digon hafal yn y bryd, ond sicr gyda'r cyfle gore yn disgyn i pen Pete fyna. Burke chwipio'r bêl i mewn. Williams o'n ta. Yna gael dod nôl o safle lle oedd o'n cam sefyll. Llinell hanner. Wel, Mae'n un nod yn nhw achos, fel ti'n gweud, mae fe tu allan i'r cylch canol. Rwyd yn ôl mor bwyll ni. Anhygol. Mae hynna'n yn anhygol hynna. Ond lle nath o gyffwrdd y bêl mae'n debyg, ie? Arsan. Bêl i gyfeiriad. Cei! O, cyfle arall i'r Bala. Ac i'r cefnwr canol arall, Tony, Kay. Wel, Kay yn ymestyn. Dyle fe wedi cael ei droed ar honna. Cyfle arall yn cwympo i amddiffynwr canol Bala, Kay y tro hyn. Robles. Robles. Shannon yn ei amddiffyn. O'r bêl y gwirheiriad i Genrwyd ag Aaron Williams. Wel, ffodus a deud y llia. Y croesiad yn cael ei chwipio fewn gan Robles. Mi dasgodd hi, oedd hi ar Harry Lloyd. Wel, oedd Aaron Williams yn gallu gwneud dim ond sgorio yn y fan yna. Ti'n gwybod be, de? Pêl-droed. O un pen cae i llall. Cen methu cyflau'r Bala. Nhw'n syrthio i gysgu. Gwrth ymosodiad. Cyflyn gan Drenewydd. Robles, cyntaf da ni weld hyn gan y fo yn y gêm yma. Just rhyw raiflio y bêl na, puncher draws y cwrt chwech. Mae Aaron Williams just fel ymosodwr, just yn synwyro. Dwi'n gwybod lle dwi'n mynd, dwi'n mynd i ymroi'n un i rhediad ar y posti cynta. Wel, mae golwr yn ismonach yn ei hefyd. A mae'n just taro fo, mwyn ein byd arall, a mae'n mynd i fewn. A dydy ddim yn gol i rwyd un. Ddim tro ma, falle. Ond sicr mae war y rhan yn y gol. Mae rhaid i'n rhaid y well na hynna rhaid. Hei, pan mae'r chwaraewr yn mynd i'r byline fel da ni'n galw fo, lle mae'r golwr o fod i sefyll. Hanner ffordd allan i wneud yr arbediad yna i daro i ffwr o'r gol. Dydy o ddim yn wneud hynny. Dydy o ddim yn wneud llawer o'n byd. Mae rhyw ail feddwl be i wneud. Lloyd, ddim eisiau bod rhyw galed arno fo. Wedi'r holl, ynddi, hogia, dim ond 8 gol oedd y Drenewydd, nath y Drenewydd sgorio. Nath nhw'n sgorio 5 o'r heini yn erbyn y Bala. Felly o'r 11 gol ola mae'r Drenewydd wedi sgorio, mae 8 wedi bod yn erbyn y Bala. Ramsey yn y cap ar y chwith yn y fan yna. Ia, dwi'n gweld y ddau yna yn chwarae Bala tymor nesaf. Fydd y ddau nhw'n symud ymlaen, mae ddau fo anaf ar y funud, dyna pam dwi'n ddim yn y garfan heno. Mae'r cytundeb yr ddau wedi gorffan. Ydyn ni'n gweld diwedd cyfnod yma ar faes tegid? Mae'n edrych yn debyg, yn y we. Mae'n edrych bod, wel, dyn ni'n gwybod bod nifer y chwaraewr yn dod i oedran lle. Mae'n dod i oedran yn edrych, felly mae ti'n meddwl yn ystod o haf fydde angen rebuild o rhyw fath. Wel, mae'n hanner awr a ipyn bach mwy o'r gêm i'r Bala ddod yn ôl i fewn i hon, a mae tymor nhw drosor. Ond edrych ar y ddau glwb yma, newi gael pres Ewrop, maen nhw. A maen nhw tan gyflawni yn 5 a 6 yn y 6 ucha. Bêl yn cael ei chwipio fewn gan Arsan. Jones, a dod ddim yn gliriad, mae dal yna i'r Bala fynd amdani hi. Nôl i mewn gan Shannon.
Sôn am bres Ewropeaidd, wrth gwrs yn de Malcolm, hynny di, os arosith pethau fel y gyma nhw, fydd na ddim cyllid o'r ffynhonell yna i'r Bala tymor nesaf. Maen nhw wedi ennill Cwpan Cymru do. Oedd o'n deud sy'n tymor mwy o llwyddiannus erioed sy'n nhw'n curo Cwpan Cymru. Os bys nhw'n mynd drwy'r Ewro a curo Cwpan Cymru, ella sa'n nhw'n deud i beth. Ond ddim yn edrych y dda i'r cadeirydd. Wynab, y golwg bryderus iawn ar ei wynab o hefyd. Mae nhw wrth i bodda. Dwi'n mynd i'w... Nathon ni amseru ddim yn berffaith. Mae rhaid i mi ymddiheuro am yr iaith glwswch chi'n fan yna. Yna dafliad i'r eto fan hyn, Henry Cowens. Os ybyr dywaredd yn mynd i fod i'r Drenewydd Williams. Siwr sy'n wedi medru ffendio well can. Maen nhw'n gwybod mae creu, ia. Mae wedi mwy na unwaith, mae wedi bod yn... Wedi agresif, ffyrnig yn ei daclo heno. Ne, mae wedi gweld y cerdyn melyn Craig Williams, Sears a'r peniad. Walker. Dawel yn effeithiol iawn yng nghanol y cae, Jake Walker. Ishmael. Cowens. Matty Jones. Cerdyn melyn i Kieran Smith. Ie, mae eisiau jyst cadw i penna hefyd. Dwi'n gwybod mae'n anodd, mae'n dros hanner awr o'r gêm ei fynd. Jyst peidio ilgwyn arall i'r Bala wrth gwrs. A wedyn fydd rhai nhw sgorio'r gol nesaf yn nofian. Mae'n rhaid amddiffyn ond gyda. Maen nhw'n edrych mor sigledig i fi. Matty Jones. Ydych chi'n gweld yr hyder yn cyniwer yn chwaraewyr y Drenewydd. So ddim am heiath o gwbl am hynny. Jones. Ni gyfeiriad Williams unwaith eto ar yr ochr bella wall ar cliriad. Newell, cam i fewn. Ymlaen Jake Walker. Smith. Smith, ben efo Walker. Arsan. Neb yn y canol. I'r balawth i Jones i chlirio hi. Pete. Ie, yr unig beth rhaid i Drenewydd wneud dwi'n ydy cadw pêl, de. Maen nhw'n reit da yn neud hynny. Dyn nhw'n meindio pasio ymlaen, nôl yn sgwar. Cadw'r meddiant, pasio syml, 5 lladd, 10 lladd. Llun y newid yn syth y blaen nhw. Na blaen nhw'n dod ar i y Bala. Mae rhaid nhw gael sbartyn o'r ola. Wel, dyma chi un i ddod ymlaen fel eilydd James Davies. Neu hanes o yn y gema yma yn y gorffennol. Ia, bydd cynnogi'r Cynarfon yn cofio. Siwr. Dod ymlaen fel eilydd a sgorio 2 gol yn y fuddugoliaeth yn de ar yr ofal. Mae gynno fo gyflymdar. Ie, yn union fyddwn ni'n mynd i weid bach gyflymder yn y llinell flaen. Na'n rhywbeth ddigwydd i'r Bala. Unwaith eto, mae'n perfformio nhw'n un tempo.
fedrach chi ddim cael perfformiad un tempo. Rhaid chdi gael cyfnodau lle ti'n mynd 100% a cyfnodau lle ti'n gwneud y droed ar y bêl, slofi pethau lawr, Ail Gyfle byd bach, ail drefnu. Felly Oliver Shannon sydd yn gadael y cae. Chwaraewr symudodd o'r Drenewydd dros yr ha i'r Bala. Wrth gwrs wedi ennill y Gemau Ail Gyfle. Nid yn unig efo'r Drenewydd, ond hefo derwyddon cefn hefyd, felly mae yna bedi grin yn fan yna. Gyda llaw, dim ond unwaith mae'r tîm sydd wedi gorffen yn chweched wedi ennill ffinal y Gemau Ail Gyfle. 2014-15. A'r Drenewydd oedd yr hynny. A pen ac o'r ffant o'r hyn. Yn chweched. Dwaith captra neithio. Croeso, safon eto gan Matthew Jones, Aaron Williams. Fedrach chi dibynnu ar ei safon afo, efo'i croesiadau fedrach. O'n i'n cofio yna brystwydd, o'ch chi'n medru dibynnu ar y croesiadau na dod i fewn. Neb yn mosod ar y bêl yn y canol dod, dyna bach o broblem. Davies. Yn o'n bersenoldeb yn y llinell laen, so mae medd am hynny. Hibio'r awr ar faes tegid y Bala, 1 y Drenewydd, tair, 2 i Aaron Williams. 1 i Zeli Ishmael. Just yn sydyn, wel, Aaron Williams, rhaid chi ofyn, sy'n mynd i gael ei golia? Croesiadau. Ti'n gwybod? Croesiadau. Sydd gath Ishmael i gol? Croesiadau. Ni fel cyn-blaenwyr wrth yn bodda sy'n rhan i Matty Jones yn croesi'r pelin e fewn. Chris Hughes. Bydd wrth i fod. Ydy o, 7 allan o'r 9 a hanner o flynyddoedd mae wedi bod yn y Drenewydd wedi cyrraedd y Gemau Ail Gyfle. Davies wedi pwysa ar Jones. Ewrop tair gwaith. Kay. Chi bas dda. That Luke Wall. Mae Newell, mae Davies yn y canol. I gyfeiriad Newell o Jones a thod dan i hi. Rutherford. Burke. Rutherford. Gormod o chwaraewyr y Drenewydd yna. Edrych ar yr opsiynau ar y fainc i'r Bala, mae wedi dod â Rutherford a James Davies ymlaen, a mae Lasana Mendes dal ar y fainc. Gyn amser i Colin Caton yn dyfo ymlaen? Wel, man y man. 3 gol 1 lawr, felly taflu popeth atif sy'n ni. Wedi creu digon tymor un do. Fel ti'n gweud, Mark, jyst yn agos anaf gyda fe, felly jyst yn cael ei edrych ar ôl ma fe gyda'r clwb ar un o bryd sy'n ni yn. Ie, prif greuwr y Bala y tymor hwn. Mae wedi creu 15 o goliau Lasana Mendes. Ond ella bydd na ddim gemar o hon, felly os gyda feith yn bach anaf. Ffrych. Mae pethau ar hyn o bryd Malcolm Fyna ddim gêm disadw nesaf i'r Bala. Ys y Drenewydd fydd yn herio una i myfyrwyr Met Caerdydd neu Hwlffordd. Met yn ennill a fydd y gêm yn Met. Hwlffordd yn ennill a fydd y gêm yn y Drenewydd. A da ni'n gwybod 7 gwaith allan o'r 11 o flynyddoedd y tîm cartraf sydd curo y ffeinal. Ond ti ffansi Met, sori? Ti ffansi Met? Hwlffordd? Hwlffordd, ie. Burke, o na chi bas hyfryd, mae'n cael yn enni White, gael y bel i mewn. Ni o Davies yna, doedd y creisiad gan Ross White ddim yn ddigon da. Mae'r Bala yn pwyso. Williams yn camsefyll unwaith eto, dwi'n credu y penderfyniad y fanna. Tan ni'n ôl, dwi'n meddwl. Ar yr ychlysur yna, ond digon dwfwn i fod yn camsefyll. Sicr mae James Davies wedi gwneud gwahaniaeth. Mae yna fwy o dempo, mae yna fwy o gyflymder yn chwarae y Bala. O, na chi arbediad gwych gan Dave Jones. Fel y peniad gynol a Pete oedd i fewn yna. Arbediad rhagorol. Pwysa unwaith eto, Jones yn ei dal i'n ddiogel y tro hwn am arbediad. Ie, colion ei beidio, mae Pete wedi sgorio 4 gol yn ei yrfa yn erbyn.
y Drenewydd, mae honna. Mae'n wneud, mae'n textbook dydi, mae'n gorau penio yn ôl a draws lle mae'n di dod o, mae'n wneud hynny. Mae'r golwr yn symud i'w dde, a mae'n neidio i gael i law cry i'r chwith. Just y balans na'n sydyn efo'r traed na. A Dave Jones yn taro'r bêl allan o'r cwrt chwech yn saff hefyd. Ac ar y clysur yna yn penio i lawr. Ia, Peter wneud popeth yn iawn fyna. Mynd nôl tuag at y postyn pella, ond am y bendiad. Mae'n neud i edrych yn hawdd, ond mae honna yn top dro fel maen nhw'n gweud. Robles, o greodd y drydydd. Jones greodd y gynta ar Ail. A Rushton. So hwnna dwtch yn is. Licio'r syniad iawn, ond mae'n sgil anodd. Mae'n gorau cymryd ti ar y hannar boli, lle mae'r bêl yn taro llawr a ti'n tharo hi ar yr un amser. A mae'n just codi. Edrych ar y techneg, mae'n llonydd tra mae'n taro hi, ond edrych ar just lle mae ben o'n mynd. Mae'n just yn plygu nôl yn yr eiliad ola na. Ie, mae'n half volley a tu allan i'r esgyd. So honna yn mynd fewn. Wff. Ergei crydd i'r balas. A gol rwan yn una bron hanner ffordd drwy'r ail hanner yn rhoi chwarter ola diddorol iawn i mi. Bêl i gyfeiriad Tony Kay penni allan gan Cowens drosedd ar Kieran Smith. Wel di Mainc y Drenewydd ddim yn hapus efo'r penderfyniad yna. Ac ar y cyfan, mae Mr Petch wedi cael y penderfyniadau yn gywir ac eithio'r geicos flotyn ar oedd wedyn yr hanner cyntaf. Do, mae wedi. Ac mae'n ddim bach mwy o lif i'r chwarae yn yr ail hanner, mae hefyd. Ac hwn yn gicrydd, diolch mynd i gymryd ti ar nac di, dwi'n meddwl ei croesiad fydd i. Mae o ryw ddeugan llath allan hefyd, dwi'n bach rhy bell. Wel, mwyslim i gorff yn awgrymu bod o jyst yn mynd i godi hon at yr ochr bellan, edrych am Pete unwaith eto. Rutherford codi'r bêl yn ôl i fewn i'r canol. Mi o'na wthiad i fewn yn fan yna. Y Drenewydd cyfle wedi mynd i'r bala. Cafiwch Nos Wener. Llychio bwyntiau y penwythnos y gêm hon a'r gêm yfory hefyd. 40 Nos Wener. Hanner 6 nos Fawrth ar Ysbrec. Ie, da ni'n mynd i mewn i chwarter ola y gêm yma'n hyn ac wel, ella fydd o'n chwarter ola y tymor i'r bala os na gen nhw gol eitha sydyn. Maen nhw angen moment er wedyn nhw ddim yn chwarae'n dda. Ond maen nhw wedi cael un o'r cyfleoedd yn yr ail hanner na enwedig penniad Pete eitha ar adag lle yr un ce i fi oedd yr un ar ôl yr un Pete, oedd be ddigwyddodd yn sydd. Drenewydd yn curo'r bêl, gwrth y mosodiad, maen nhw'n sgorio. Wel, da ni'n tybio falle bod ni wedi gweld Dave Edwards am y tro dwytha. Falle Tony Kay hefyd am y tro dwytha. Yna newidiadau mawr yn y garfan mwy na thebyg. A byddwn ni'n gweld newid ar y brig hefyd, a fydd yna reolwr newydd yn dod i fewn i'r bala y tymor nesaf. Wel, nes i siarad efo Chris Hughes bod yma, nes i ddweud, gandan, dwi'n deud fo'n onas, nes i ddweud, Chris, dylai fod i wneud y well tymor hyn. Mae'n so bydd 10 pwynt llain ar tymor dwytha, nath orffan yn drydydd, mynd i Ewrop yn automatic, a wwan maen nhw'n gwneud cwffio mi lle yn Ewrop, ond maen nhw'n profiad. Ismail, Cerdyn Melyn. Mynd i'r tîm, gymaint o chwaraewyr Lee Sutton a pob allan o'i safle. Bron bod eisiau Cerdyn oren ar gyfer y math yno, dacl. Ie, ddau'n gofydd yn neud yna. Kieran Smith wedi mynd trwyddo. Cymeryd un i'r tîm, fel o ti gweud, Malks. A wedi ddim malio. Arsan. Pete ydy'r targed. Bron a'i gyrraedd o. Bêl cael ei gwiro heibio'r postyn. A mae wedi mynd allan am gigol. Ie, gath o'n gafel ni'n iawn ydo. So, gyda'n llawer o goesa dyddi yma, ond hei, mae'n neud well na fi, cofia, bron yn 20 oed, yndi. Bo 600 o gema,
gyngreiria yn y pyramid yn Lloegr. Oedd hi just boblo, bawnsio, gath i wiliad yn y diwedd, mae'n rhaid wedi wedi. Oedd hi ar Aaron Williams efo'r bloc, just fyna. Oedd hi'n mynd i mewn? Alla. Oedd dyma nhw wedi newid i feddwl. Oedd y golwr yn cael ei ddallu doedd efo'r ffurf. Gigo naw! Peniad oedd hi ar y llinell, arbediad da unwaith eto. Bale yn cael ei chwipio i fewn. Mae'r Bala mynd amdani fan hyn. White, y peniad o! Gan yr oed! Mike Newell unwaith eddi. George Newell. Mi dad oedd Mike Newell. Mi nath Jones i ora. O, mae na 20 munud difyr o blaen ni rwan y Bala 2 y Drenewydd 3. Game on! Am groesiad. A eto, Newell dod rhwng chwaraewyr i ddechrau, wedyn o flaen i chwaraewr, a wedyn yn benderfynol i giro'r bêl cynta. Mae'n neud hynny, wrth neud hynny, mae'n siapio oddi wrth y gol yma hyn. Mae'r ochr dynnu. Felly mae'n gwneud siapio a troi, a penio'i, a chyfeilioi, a rei pwer hynny. Ysgorio gret o beniad i lawr i llawr. Esiampl da, Sean, i sydd i benio i lawr. Ie, wel, mae nhw'n curo ar y drws yn yw'r Dave Jones yn ein arbennig o ddau, cadw nhw allan a wedyn. Fi'n credu na... Pwy oedd ar y llinell gwed? Y Williams, y captain, oedd ar y llinell gyda'r perniad yna. Ond dyfal donc. Mae gen i gêm o'n ge. Dymas. Ion yn gêm dda, oedd hi'n edrych drosodd i'r Bala, mae rhaid deud. Ond maen nhw wedi dangos cymeriad y fan hyn. Sutton, peniad rhydd. Rushton i fyny amdani. Wall, ben, efo Rushton unwaith eto. Arsan yn amseru'r rhediad yn gwerthfedd o creisia da. Ond yn rhy agos at y golwr. Bydd o'n siomedig yn bydd efo'r peniad. Ti'n gwybod be? O'n i'n mynd i ddeinio'r un peth. O'n i'n mynd i ofyn y cwestiwn da Sean yma. Nad y be o bwnsio i flaen o, sy'n anoddach. Ond dwi'n dal yn gweld golwr yn darllen y bawns a wedyn yn dal yn tharoi heibio'r postyn am cyn gornel. Yn bwnsio atha drost i fraich o dynnu. Ond y goniaeth yn yr ail hanner hefyd yw safon y croesiadau o rhan y Bala mewn i'r cwrs. Davies, nath o'n dda i gyrraedd i bas i hun yn y fan yna. Nath o'n gol. Chip oedd yna? No. Nath o'n gol. Ond ti'n llygad y le, Sean, mae'r crwysiadau sicr wedi gwella. Wel, o'n i'n hyn. Oedd neb yn y blwch, felly... Ie, pam lai. So, mae wedi cael ei gwybod gwahanol es bod ar y cae. Eibyn bach o argraff. 2 gol i George Newell. 2 gol i Aaron Williams. Gol i Zeli Ismail. Newydd ar y blaen. So, mae'n rhaid i wneud mwy o gol, dwi'n meddwl, i George Newell ar yr ail gol na, herwydd. Mae wedi gwneud mynd rhwng chwaraewyr. Wedyn o flaen dyn arall. A bod yn benderfynol i benio'i yn berffaith i lawr i llawr ag i'r gornel. George Hughes oedd hwnna. Ta'n i ddod ymlaen i'r Drenewydd. Tony Cape sgamu fyny am y llinell hanner. Mae'n cael rhwydd hyn, ti gario'r bêl yn bell fan hyn. Rutherford. Siomedig. Neu Luke Wall oedd o'n hytrach. Disgwyl gwell gan Luke Wall. Go iawn. Eto, ti'n pwys ar y bêl. Ti'n disgwyl gwell gan y chwaraewr ar lefel hyn. Ti'n sgorio dipyn o goliad tymor yma. Dydw ddim di edrych fel sgorio. Pan dwi wedi weld o'n y gêm a hanner dwytha yma. Creu ma Wall yn dwi'n sgorio. Mae wedi sgorio 6, mae wedi creu 9. Tymor hwn, ond... Sa'n eithaf ddigon da yn fanna. Gyfrifiad eiliad ola gan Chris Hughes. George Hughes, fatha'n newid siap y tîm. Aaron Williams. Jones. Walker yn ceisio canfod yr hediad gan Matty Jones. Nath hi'm allan, mae dal yna i'r Drenewydd. Robles.
Robles. Mae'n anaf y fan hyn. Mae'n wedi tynnu cyhyr. So ddim am eith, mae Louis Robles mewn traffaeth y fan hyn. Ne, mae wedi cael cramp, un neu llall. Cramp dwi'n meddwl mae wedi cael. Sy'n nath o lanio y ffordd mewn eistedd fel. Ond mae'n gwybod hefyd mi dylai fod i cymryd hwnna'n goflymach. Nath o gymryd ti ar yr ail bounce os i licio. Nath o ddim o gwbl yn y marn ni. Dylai fod i'n neud o'n gynt. Pe nath i fawnsio a fo'n troi mewn un symudiad dylai fod i cymryd ti ar. Nath o'n ddisgwyl. Ni mewn i'r chwarter awr ola. Cofiwch fori yr ail gêm yn y gemau Ail Gyfle. Met Caerdydd orffennodd yn bedwerydd, Hwlffordd orffennodd yn 7th. Gêm rhaglen yn cychwyn am 5, gig gyntaf yn chwarter wedi 5 yng Nghyncoed. Nick Rushton sydd yn ildio i le ac George Hughes ymlaen. Maen nhw wedi newid i meddwl, dwi'n meddwl. Robles yn gadael. Iawn. Felly Louis Robles i ffwrdd. Chdi om i ffwrdd chwaith. Sa'n gwybod neb yn ydyn nhw. Dim newid, dyna sydd wedi digwydd yn fan yna. Drysyn i gyd. Robles yn ôl ar y cae. Mae Rushton dal ar y cae. Dydy George Hughes ddim ar y cae. Y twyllor iddo, Chris Hughes. Sutton ar y cliriad. Pete. Nhw wedi cael mwy nag un cyfle Nathan Pete yn yma. Sutton awgrym o lawion y fan yna. Chwarae'n parhau rwan ta Nick Rushton. Bel i lwybr Walker. Gwaith da gan Kieran Smith i ildio'r gig gornel. Oedd yna ddim lle dim ond ei camgymeriad yn y dacl yna na gwaith. Nes yn gig o'r smotyn. Mae hwnna wedi gwneud yn dda pan wedi bod ar fel yn rhedag Walker, mae'n ogyn cry. A mae'n ogyn cyflym yn Kieran Smith wneud y dda ar y sefo. Ildio'r gig gornel. George Hughes yn aros yn Amyneddgar. Yn Zeli Ismail. Ar gec gornel. Tu hwnt i Aaron Williams. Cowens yn ei gwylio hi. Dall bod Kieran Mills Evans yn dod ymlaen hefyd. Rwy'n dyna pam bod Mr Petch yn oedi. Louis Robles yn gadael y cae. Ac George Hughes ymlaen yn ei lefo. Wel, mae'n ei synwyr yn wedi gwisgo'r cramp gyda fe i ddod o fe oddi ar y ca. Dwi'n meddwl na stampiau draed am bod o'n dod wrth y cae neu fanna jyst trio cael i caff o'n ôl i stopio'r cramp dod i fewn. George Hughes o'r diwedd yn cyrraedd y cae. Ia, ni tho jyst camu mewn i ganol cae na fan jyst eistedd a jyst yn gwarchod rhyw beli o flaen yr amddiffyn, gobeithio i benio i ffwrdd. Fel honna gan Pete, cael ei ffenio i ffwrdd gan Sutton. Rushton. Newell i fyny amdani ar drosedd yn y fan yna ar George Newell. Gan Ryan Sears. Mae'r pwysau rwan ar amddiffyn y Drenewydd a ni'n yn agosau at y 10 munud ola. Jyst y gwthiad bychan yn y gem. Gwych gyda Newell. Gwych gyda Newell. Faint o ychal oedd o fanna i trio curo'r penia na yn yr awyr. Y Sears yn gwelliodd y bel. Oedd o dan Newell. Dyna oedd y broblem. One shouts. Bel mae fewn. Gerdyn Melyn. Gerdyn Melyn yn fan hyn. Callum Mackenzie, yr is-reolwr, derbyn Cerdyn Melyn.
gan Mr Petch. Yna i Marsan. I gymryd y gecrydd i'r Bala. Chwipio hwnna mynd am gol a mi o Dave Jones yn effro i'r peryg ar bediad da. Unwaith eto gan golwr y Drenewydd. Wrth y modd efo'r syniad. A nes ti weld darsan, faint oedd yn trio twyllo pawb yn mynd ymwneud groesi'r bel na. Ond nath o ddim twyllo'r dyn yma yn y gol. Dyna oedd y beth pwysig i Drenewydd. Mae yn y gornel. Mae'n neud bob dim yn gywir, dydy. Ond peidio reid ti'n yr hwyd bechod ond Dave Jones yn carlamu draws i llinell gol. Ambell i arbediad gan Dave Jones. Sa'n hystadleuaeth arbediad, wel nid yn unig arbediad y mis, ond arbediad y tymor. Jones. Ymlaen gan Aaron Williams. Pete. Yr cliriad. Ymlaen gan Wall Newell ar i Hawley. Efo Ryan Sears. Fe yn disgyn. Matty Jones, Cowens oedd yn hytrach. Dyma Ishmael unwaith eto. Ishmael creu lle yr ergyd! A mae di mynd i gefn y rwyd. Lwyd wedi dwyllo. Ishmael fydd yn ei hawlio hi. Y Bala 2 y Drenewydd 4. Ia, oes na chwaraewr rhwng y gol, de? A Ishmael yma'n hyn. Drenewydd. Na ni weld yma'n hyn pan mae'n dod i fewn i ddyn. Lle mae Cowens? Ydy o flaen y golwr? Ydy o flaen yndi? O, ti'n gwybod be? Os di o, dwi'n meddwl bod o'n cam sefyll, dwi'n meddwl bod o'n cwrt chwech, ydych ar y llinella, a sa neb tu ôl o mond y golwr. Dyna pan dwi'n meddwl, mae hon, dy hon i'm yn fod i gael ei roi, oherwydd ydych ar safle fo, na, come on. Does o ddim penderfyniad anodd i'w wneud y fanna i fi. Mae Petch yna, mae'r llimanwr yna, mae o'n gweld bod o'n cam sefyll, mae o'n neidio dros y bel, ond mae o flaen y golwr Lloyd, a dyna pan mae o'n ei mes o'n i. Edrych a, lle mae o, cwrt chwech, o flaen y golwr, neb ochr arall iddo fo. Wel, yn sicr mewn cam sefyll, ond penderfyniad y dyfarnwr cyfrwyol yw diwedd y dydd. Wel, ti'n gwybod, Mark Petch na, ond i'n edrych draw i weld os oedd y llimanwr yn ei rhoi fflag lan. Ddim yn neud, ond yn sicr mewn cam sefyll. Oce, dwi'n dallu un pwynt oherwydd, de. Dwi'n yn gweld be da ni'n weld yn canol y gol, dyna lle mae Cowens. Ia, mae fe'n jwmpo dros y bil, Mark. Wel, Connor Fowler ydy'r dyfarnwr cynorthwyol ar yr ochr bella, ond tybed o Tony Kay. Wel, ie. Heblaw bod rhywun o ddim yn y shot fyna yn cadw ymlaen. Mae'r fantais o 2 gol yn ôl gan y Drenewydd. Chwip o gêm, dydi? Gwych. Chwip o gêm. Fael hanner wedi hedfan hi fe. 2 gol i Aaron Williams, 2 gol rwan i Zeli Ishmael. 2 gol i George Newell. Mae yna 3 chwaraewr ar hat-trick y fan hyn. Mae rhaid deud cyn y gol, bydd y momentwm gen y Bala. Oedd tad, newid sgorio, ond hon ydy'r gol, dadleuol. Dyma'r eiliad, hogia. Mae Kay ar y dde, dydy. Mae'n chwaraewr Drenewydd, mae'n rystyn ochr arall i Kay hefyd. Ond mae'n un agos. Dwi'n mynd i ddadla neu ffrio fo neb, ond yn sicr mae'n ddadl. Yn sicr di Chris Hughes yn mynd i ddadla. Ross White ar tafliad Newell. Newell, Bale rwy'n digon edrych am yr hediad gan Luke Wall. Jones. Right. Da ni wedi cael digon o VAR, penderfyniadau mynd yn erbyn yr ymosodwyr trwy'r un, felly. Lloyd. Fawr ddim oedd y golwr yn gallu neud efo hwnna chwaith nag oedd i momentum yn dyfo un ffordd yn doedd. Ella sa fo di mynd i wneud dipyn bach mwy. Mae Bale yn symud ydi. Mae Bale yn mynd yn syth o'r ergyd at efo. Fo sy'n meddwl mae'n mynd i gael gwiriad. Just yn meddwl oedd ar ei sodla Bryn yn y gol.
So mae'r bodiau draed yn barod i setio hyn, so ar ei ffordd. Newell. Dechrau mae'r rhediad gan Luke Wall yn tydol. Wall, ond mi nath o ddau gadw'r bêl ar dir y chwarae. A Newell yna. Rutherford. Wel, doedd honna ddim yn ergyd nac yn groesiad. Dwi'n meddwl na dyna grynhoi tymor Paul Rutherford mewn un digwyddiad. Callum Roberts sydd yn dod i'r cae fyna. Ddim hat-trick i Zeli Ismail. Dim hat-trick iddo fo yno. Ar ôl y rhediad na, ffordd nath o ymroi i'r postyn cynta. Eilyddio call? Dwi'n meddwl bod yn chwarae dda, sti. Mae wedi gwneud beth a ddigwydd, a mae wedi curo i ddyn mwy na unwaith. Mwy na sa'ch ti'n mynd i dweud am llawer o'n nhw ar y cae heno. Mae gynnu fo'r gallu na i fynd heibio dyn. Ella sa'ch ti'n rwystredig fel blaenwr bob un a hyn, diolch yn cael ei groesiadau ar ôl curo i ddyn. Ail yn machlud ar dymor y Bala. O'n i bai bod na rhyw wrth yn yr 5 munud sydd yn weddill. White. I fyny at Pete yma. Pete wedi cael ei yrru fyny'n i'r llinell blaen bellach. Arsan, da ni'n gwybod beth yn dod rwan. Peli i fewn i'r cwrt i gyfeiriad Pete. Mae Newell yna. Davies yna. Arsan. Hynny wrth gwrs yn golygu fyna fylcha yn y cefn. Cowens. Yna Matty Jones, mae Aaron Williams wedi mynd ar ras at ymyl y cwrt. Sam ffordd nôl i'r Bala bellach, Malcolm. Gyda'i Bolti yn hun. Mae rhaid iddyn nhw dorchi llewis wrth gwrs. Fel chwaraewr ar y cae. Ti'n meddwl am yr wsos maen nhw wedi gael. Ydy penna nhw medru codi unwaith eto i gael awns dwytha o'r egni na. Herwydd maen nhw'n gwybod 5 munud tan ddiwedd tymor iddyn nhw fel arall. Y tymor siomedig. Heblaw y Cwpan Cymru. Ewrop fysa i'ch geision bob un tîm, de. Dechrau tymor. Tafliad i'r Bala. 800 o gema fel rheolwr y Bala. Oes na fwy i ddod neu ai dyma diwedd y daith i Colin Caton Wall. Yn ddiffyn y Drenewydd. Deilion hawdd efo hwnna. Fyny at Kieran Smith. Arsan. Sears. Piniad awdur dodol. Cowens. Eilyddio i'r Drenewydd. Nigel Arris sydd yn gadael, sydd yn dod i'r cae, ac Nick Christian, wel, mae o'n gadael y cae. Felly Nigel Arris. Am chwaraewr 31 oed yn ôl yn y tîm heno, Nick Christian, mae gen fo ddweud mawr os di Drenewydd yn mynd i Ewrop eto tymor hyn. Mae o chwarae dda, mae Drenewydd chwarae dda. Gweud y cyfau gilydd a glywio. Un o'r 4 newid heno wrth gwrs yn deg. Mae wedi bod yn effeithiol yn y twll yn dydi. Effeithiol iawn yn y twll. Smith. Da ni yn yr hanner munud ola o'r 90 Arris i gyffyrddiad cyntaf o. Burke. A Ross White. Davies yn cynnig i yn y bêl i gyfeiriad Pete. Cyniad gan Sears, want a Rutherford. Allai gael y creisiad i fewn, Rutherford. Bêl rownd y gornel at Luke Wall, dyma Arsan.
Rutherford. Bale'n disgyn i Kieran Smith ar gwiriad o'r arbediad gan Dave Jones. Newell mor agos at yr hat-trick. Jones yn hawlio'r cam sefyll. Da ni fewn i 5 munud sy'n cael ei ychwanegu. Wel, penniad i fyny'r awyr a ti'n meddwl, oce, amddiffynwyr i gyd, mae Kieran Smith yn just chwipio'r ergyd. Mae'n mynd heibio'r postyn yma, Newell neu mor dda. Allan am gig gornel. Newell oedd i fewn amdani. Edrych yn Newell, mae'n just taro i droed o, mae'n ymatab. Oedd hi'n mynd mewn. Oedd hi'n mynd mewn, oedd tad, a nath Jones. Oedd o'n mynd un ffordd, a just y balance there, so i springio. A y dau lath na, y dau gam na a draws y gol i wneud yr arbediad. Yr arwydd Nathan Burke, yr un isel y tro hwn. Kieran Smith i fyny amdani. Efo Cowens, yr ergyd gan Luke Wall i gefn y rhwyd. A be di'r penderfyniad gan y dyfarnwr? Oedd o wedi chwythu'r chwiban. Oedd hi yn drosedd. Mae'n fraich o'n yr awyr pan mae'n trio penio. Edrych ydi pan mae'n mynd i fyny fan hyn. Kieran Smith yn ennill y peniad, ond mae'n dynnu lawn. Gorffen y dda. Os unrhyw gyfla o gwbl, mae rhaid nhw sgorio. Na i Marsan sydd yn mynd i gymryd hon. Mi o'na bwyllgor, maen nhw wedi symud o'r neilltu. Wel, mae Tony Kay hefyd yn rhyw sefyll dros y bêl. Yr un anffodus. Nai Arsan, nai Kay. Dave Jones fyna le i'r chwith o Dave Jones. Dion gwahodd Kay neu Arsan i fynd am yr ochr yna. Kay, y mir yn gwneud i waith. Edrychwch ar y penderfyniad y fan hyn. Gwaith campus gan Jake Walker. Ond Harry Lloyd wedi gweld y peryg. Ond cyn y cicri yna, nes ti weld Shane Sutton yn troi Harris pan oedd o gwrdd o'r lawn. Yn godi mor wrth o llawr a dweud fod troi yn gwynebu'r bêl. Oedd yn gwynebu'r gol. Kieran Smith, Newell. O'na lawio gan Callum Roberts. Mae yna 2 funud yn weddill. Mae yna Gerdyn Melyn, dwi'n credu fan hyn i Callum Roberts am lawio. Mae wedi arfer efo cardiau tymor hyn. Ond ddim o bat si, oce, mae gyda nhw 2 o li ar bwrpas stopio'r bêl. Wedi Gerdyn Melyn na. Rhyw hannar llygedyn o obaith os dyn nhw'n sgorio. Ond mae rhaid nhw'n sgorio. Wel, does o'n un chwaraewr yn mynd i gymryd hon, a Tony Kay ydi hwnnw, fo gymryd y dwytha. Wel, pwer. Ti Aris ddim yn atro yma. Oedd o'n gwynebu'r gol. Oedd o'n llawer o'n ddewr yn gweld lle mae'r bêl. Dyma le i'r dde o'r golwr y tro hwn. Kay ar mir yn gwneud i waith, unwaith eto. Kay at Lloyd. Lloyd, nodi'r bêl yn hir. Arsan hwn yn allan am dafliad sydyn Malcolm ser yn y gêm. Dave Jones, y golgeidwad i Drenewydd. Maen nhw'n dal i chwarae'r munud. Na i siarad am pam, neu na i ddech chi rwan. Nid yn gwneud arbediadau heno ar yr amser pwysig. Pan oedd y sgôr yn 1 gol i ddim, pan oedd y sgôr yn 2 gol i 1, amser yna. Amser yna ti angen dy golwr i wneud yr arbediadau. Mae'n mynd i wneud hynny. Felly, ydy ser yn y gêm. Matty Jones yn agos iawn heno, efo y safona crosiadau mae o dreid i fewn. Ac ffordd mae wedi amddiffyn. Mae wedi dysgu lot o amddiffynwr. Wel, mae yna wen. Ond oedd mi o'na wen ar ei wyneb o. Mi fydd o'n gwylio. Sgorio pnawn fori, dwi'n siŵr. Raglen cychwyn am 5 o gloch gig gynta am chwarter wedi 5. Net Caer dydd yn erbyn Hwlffordd.
Y chwiban ola'n cadarnhau. Mae tîm Chris Hughes sydd yn mynd drwodd I rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. Aaron Williams ar gôl gynta wedi chwarter awr. George Newell yn unioni wedi 35 i'r Bala ac yna Zeli Ismail yn gwneud tîm 2-1 i'r Drenewydd ar yr egwyl. Yna, ni ath hi'n 2-1 Aaron Williams wedi 53 o funudau. George Newell I ail o ail y Bala wedi 71 ac yna Zeli Ismail ar bedwaredd wedi 81 o funudau. Sgôr terfynol yma ar faes tegid. Y Bala 2, y Drenewydd 4. Diolch yn fawr iawn i'n tîm sylwebu ni am gêm ni wedi cael fan hyn ar faes tegid. And Newtown manager Chris Hughes joins me now. Chris, what a game. Have you managed to get your breath back yet? Yeah, it certainly had a bit of everything, didn't it? Look, I thought first half we were probably a little bit fortunate to come in 2-1. We gave away a lot of silly free kicks and allowed them to put pressure on us, and that carried on in the second half, really. And we've had chances, they've had chances, but listen, the spirit and the endeavour of the boys, I can't fault that. And we've kept going, we've won the game, and, you know, 1 down, 1 to go. The win this evening, Chris, was it down to tactics, or do you think it was purely the character that your players showed? Yeah, I think more character than tactics. Listen, you come here, you've got to defend really well, and we did at times and we didn't at times, and it's something we've got to work on going into next week. But look, I can only talk about the spirit, because you think when you go 2-1 at half time, probably a little bit fortunate, like I said, get it back to go to 3-1. Then they claw one back, and you think, you know, they're coming at us, and we've had to withstand a lot of pressure, be really brave, stand up to it, and then we've bit of quality, nicked it 4-2, and then it still didn't feel safe, and you never feel safe on the side, and you know the quality Bala have got, they keep coming at you, and they did that today, but look, we stood firm and got the job done. You've touched on it there, every Bala goal seemed to give them a second win, but in terms of the character, like we mentioned, your players had to show it, and yeah, it probably wasn't comfortable you watching from the side. No, look, you know, that team spirit comes from, you know, 2.5 years of no rest. We've been constant, we've done Europe twice, you know, the summer that we had last year, and we want to repeat that, this football club. And look, the season probably hasn't gone as we wanted to, but listen, we're not going to be patting each other on the back. No plaudits for tonight, 1 down and 1 to go, and we've got to move on to next week now. We'll watch the game tomorrow, see who wins, and then we'll prepare and meet up in the week and prepare and go next week and try and win the game like we've done tonight. And you're 1 game away from another European adventure, Chris. Yeah, it'd be nice, but we'll focus on tonight first, and then go into the final next week, because whoever we play is going to be a tough game. But you know, we'll enjoy tonight, and then we'll be ready back in next week and prepare well for the final next weekend. Chris, really appreciate your time. Well done on the win. Cheers. Thank you. Bye. A nawr, mae Aaron Williams yn ymuno â ni. Aaron, hello. We've said it's like musical chairs on Scorio tonight. What a game we've just had. How are you feeling, and how pleased are you to get that win? Oh, I can't swear, can I really? But I'm tired. Lads are putting a great shift, and we had worked hard in the week, worked on good tactics, and it's worked off today. Considering as well, you know, you guys have had a disappointing second half to the season. To get the win tonight, you're now 1 win away from another European adventure. How special is that? Well, even with the run we've had, we all had that confidence in the changing room. The gaffers all had confidence in us, and it showed we have got the quality when we went on that 9-game unbeaten run to get us into the top 6. And you are right, we did have a poor split, but the lads have always believed, always dug in, and it's showing off at the important time. 2 goals for you tonight, 18 goals in all competitions. Now, Aaron, pretty not bad, is it? Not as good as last year. Not as good as last year, so that's the disappointing part. But the main important thing is the team's doing well, and like you said, we're 1 game away. You've got another game to get some more goals, and it's going to be quite some game, isn't it? Oh, definitely. Either team we play is going to be a tough back 4. Cardiff, mate, we've struggled against this year. Heavy West, we've done well against, so fingers crossed. I know I want, but we'll take whoever we take. And either way, we'll work hard in the week, we'll get together, and we'll see where it takes us. Well, Aaron, I'll let you get your breath back and go and celebrate with the players. Thank you for your time. Thank you, cheers. Diolch. Felly, fori, pwy fydd yn ymuno ar Drenewydd yn y rownd derfynol? Naill Met Caerdydd neu Hwlffordd. Mae hwnna'n fyw fori am 5 o'r gloch ar S4C. Felly, mae Siôn Meredith wedi ail ymuno a fi nawr. Siôn, ni'n mynd i gael gipolwg ar y 2 gol yn yr ail hanner yna. 2 gol y Drenewydd. Nawn ni ddechrau gyda'r un gynta. A ni di sôn, ysgorio goliau wedi bod yn bach o broblem i'r Drenewydd yn ddiweddar, ond oedd hi ddim yn broblem heno.
Na, sicr, peidi'r gol yn ystod y gêm. A i fi fo hon, allai'r gol geidwad wedi bach yn well, allai wedi cael llaw iddi fyna, ond fydd Aaron Williams ddim yn becso. Oedd yn cael gair yn nghysu fy tir y gol gynta, yr un dath oddi ar y gol geidwad. Mae fe'n hawlio i gyda llaw, ond ar y chysur yma, ar flaen i drade, ac tasg syml i Aaron Williams. Ond probl, fel unrhyw chwaraewr da, mynd i'r llinell, tynnu ddyn ôl, Aaron Williams yn dyn hapus iawn. A be nath y Drenewydd yn da iawn, Sean, o pob gol yn cymryd y gwynt mas o'r Bala? Ie, o ti jyst yn meddwl mae'r Bala'n ôl yn y gêm, yn wedig pyn oedd hi, beth oedd hi, tair i ddwy, a ni'n meddwl, allan nhw'n dweud hwn, allan ni'n mynd i amser ychwanegol. A'r ffaith amdani, gath Cei, gath cyn nhw sgorio fyna, gath cyfle arbennig o dda. Just ffili cael i drod at y bêl, ond nôl lan ochr arall i cael nhw sgorio. Dyna PêL-DROED iddo ti. Wedyn ni, y bedwaredd gol, Sean. Chris Hughes yn gweud just nawr, i dynod gyda'r sgôr yma, oedd ei dal ddim yn teimlo'n gyffyrddus. Wel, lot mwy cyfforddus yn mynd 4-2 lan, ond o'n i'n sôn am hon yn y blwch sylwedd beth, oedd hi'n cam sefyll. Fi welon ni yn ddiweddarach, fi'n credu bod yn just arno, oherwydd dwi ddim y gic gorau gan Ishmael, mae'n sgyff o ryw fath i wi, ond mae'n edrych yn debyg bod e ddim yn cael sefyll, mae'r gol yn sefyll, felly pob clod i'r dyfarnwr cymryddiol. Ie, o bosib bach o lwc wedi bod ar ochr y Drenewydd ar y degau heno, ond o beth i ti wedi gweld yn y gêm yma, os digon gyda nhw i fynd yr holl ffordd yn erbyn naill e met neu holl ffordd? Wrth gwrs, maen nhw'n dîm o safon, a fi siŵr fydden nhw ddim yn hapus yn y safle benno nhw y tymor hyn. Felly, mae dan o'r chwaraewyr yn sicr all ennill unrhyw gêm ar y dydd fel petai. Aaron Williams yn gweud jyst nawr, to holl ffordd, bydde fe'n ffansio, Sean? Fe nawr, wel, gawn ni weld beth i hynny. Met Gaerdydd, o'n i'n gweud ar dechrau'r rhaglen, mae tymor gorau nhw, felly fydden nhw'n mynd mewn i gêm fori yn llawn hyder. Wel, Sean, diolch o galon am dy gwmni di heno. A fe wedys ti, o bosib holl ffordd, yn mynd ar holl ffordd. Ond be rhaid nhw o bosib wynebu'r Drenewydd gynta. Fe wedyn ni, i ni nôl nos y fori ar gyfer y gêm Ail Gyfle, yr ail gêm Ail Gyfle o'r penwythnos. Met Caerdydd yn erbyn holl ffordd. Mae honna'n fyw ar S4C am 5 o'r gloch prynhawn fori. Welwn i chi prynu. Penderfyniad sydyn gan y